Saam nambat 127 cang 3nak hi ka cang hrilmi sawn si loin, tuni caan ah i kan zaten ဆာလံကျမ်း 127 ခုသော ဆာလံ အပိုဒ်ငယ် 3 ဖွားမြင်သော သားသမီးတို့သည် ထာဝရဘုရား ဆုချ၍ ပေးသနားတော်မူသော အမွေဥစ္စာဖြစ်သည် ti. Pathian ih in pekmi laksawng si loin ro sunglawi an si timi te kha, ro timi thu thawn pehpar aw in Pathian ih ro a si ti kha kan theihmi, kan hmuhmi ah ka Baibal bung cang thlan si loin himi Baibal bung cang thawn pehpar aw in i ka sim duhmi cu amah thuhmai hruainak a yak si ti le i Pathian ih ro kan timi pawl hi, nauhak cu an ṭhang lian ih an pitlin tiang ih teenager pah tlang loin upa zohman kan rung suak thei lo. Asinain cumi karlak pawl hmuahhmuah khalah, tui Pathian ih ro sunglawi kan si kan timi taktak hi ro timi hi ziangtin si kan kilkhawi. Tahṭhimnak ah i keimah sui tumpi, sui tumpi, tumpi nei bang ta sehla, cui sui tumpi cu i khuitawk ah kan ret pei ti le kan inn sungah lo le thingkuang ah ṭha tein kan ret ding ih cu lo a si khal le ziang si i, safe box ah maw ṭha tein kan ret ding, ṭha tein kan kilkhawi ding. Tui Pathian ih in pekmi ro sunglawi a si ti Baibal bung cang himi Saam nambat 127nak ta hi kan siar ringring nain kan neihmi fate ngaingai hi ro vek le sunglawi vek le sui tum hnak ih sunglawi sawn vekin kan hmu dah lo, kan hmu ṭheu lo, kan kilkhawi ṭheu lo timi te kha, a hmaisa bik ah ka sim duh. Cule pahnihnak ah, understanding how children grow timi nauhak pawl ziangtin an ṭhang lian ih an pitling timi kan theihthiamnak timi te kha pakhatnak ah nauhak pawl cu zo an si timi te kha zaangfah tein kan kiang ih cahnah parte ah kan rak ngan pei uh. List kan ngan ding, a mal bik 10 tal kan ngan ding ih cumi ih 10 tlun a ngan tam bik bik kha by name in, kan maih te kha kan rak on ding, kei 10 tlun ka ngan a si ti kha kan sim aw ding. Tepa zaangfah tein ka hmel lang ko tio. A lang, siamah na hmel a lang thei. Ka hmu aw riai lo ih kha, ziang kha lo le. Le, cahnah te kan rak lak ding ih, nauhak timi cu zo pawl an si timi te kha zaangfah tein, list in rak ngan thei, minute 1 te caan ka lo pek ding ih, cumi tikah a mal bik 10 kan ngan ding ih, 10 tlun a ngantu pawl in kei 10 tlun ka ngan a si, kei ka hmin cu cumi a si ih, 10 tlun ka ngan timi te kha in rak simsak ding zaangfah tein. Cumi te kha, come on, let's do it. Kan to ih kan ngai rero hnakin doing something te kan tuah tlang pei uh timi te kha. Timer te sam a. Nauhak pawl cu zo an si, ziangvek an si, nauhak kan timi pawl kha ziangmi pawl ha an si timi te kha kan rak ngan pei uh zaangfah tein, kanmah le kan tonak ciar tein kan rak ngan pei uh zaangfah tein. Cumi ṭheh le Okay. Nauhak cu ziangvek an si, tahṭhimnak ah, kawlam si le, kum 18 tang maw, kum 16 tang lo le, nauhak cu ṭah ve nan si ti vek maw, tahṭhimnak ah maw, cu vek tete kha kan rak ngan cio pei uh zaangfah tein. Okay, caan cem zik te. Oh, tu ah nan hmel le ka hmel ka lo hmu, ka phone nai deuh ah ka ret ih. Sia Andrew Siang tla ka lo hmu. Ka ngai an um tuk. Nauhak timi hi ziangvek an si. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hands down. Le tu cu caan kim zo ih kan ballpen pawl kan thlah thei sal ding ih 10 tlun ka ngan ti pawl zaangfah tein nanmah in rak on sak awla kei ka hmin cu cumi si ih 10 tlun ka ngan a si timi tein rak sim sak awla. Siamah Mary tla ka lo hmu. Pahra tlun ngan kan um maw? Okay. Siama Mary, na nganmi lakah pakhat tein run sim ta aw. Ready. To men le ngai men awi lo aw. Kan kut le kan mit le kan thluak zaten, kan zaten kan ṭang ding le. Hello. Na nganmi lakah pakhat tein. Nauhak timi cu, nauhak timi cu a huat suakmi khi nauhak an si. Okay, a huat suak. Thank you. Okay. Siama, Sia Andrew. Sia Andrew Siang, nauhak timi ciang si pei. A remcang lo le cu Sia Joshua Thang. Sorry, tu kha ka mic rak off pang. Nauhak timi cu an lung a thiang timi si. An lung thiang. Thank you. So, panga tiang hrawng ka lo sut ding i, cungah kha tu cu tuzan i Zoom i training cu midang vek si loin, kan kut le kan mit le kan hna le kan kar zaten kan ready cia thei ka, oh, yak kha nan tham man zik lo. So, Siapa Thang, zaangfahte na nganmi nauhak timi ciang vek wan si ding. Nauhak cu theih duh zet an si. Oh, theih duh zet. Thank you. Sia BJ. Nauhak cu sia le ṭha an thleidan thiam ngaingai lo. Okay. Robin Cung, kan hak upa nan um tlang le ngaithiam aw, ka lo ko hlawh hlo. Sia Robin Cung. Okay, remcang lo le Mary. Okay. Cudah kan ti ding hi, nauhak kan timi pawl cu ka pep si ding hi, tawklam si le kum 16 lo le kum 18 tang kan ti ti international kum in si le cu kum 18 tang hi nauhak ding kan ruat cu le nauhak pawl cu an thin a heng awl, cule an ngol hmang, cule an thinlung a tlai tluang ti. Tuchan an ka lo sut sal duhmi ciang si ti le kannih te kan thin heng a awl maw? Khatte kan ka ṭong nawn lo, kan kut ten ting kan rak vai pei uh dang kha ten ka lo zoh tha ruangah kan thin heng te awl maw? Thin heng awl pawl ngol te kan hmang dah maw, kan ngol dah maw, zaangfah ten kut in rak thlir sak uh le, kut ten rak vai sak uh le. Cun yang si, a caan caan le cu yang si ti le, kan ngol hmang, kan thin a ṭeu, kan thin a heng, cule yang si, ei in te nan duh maw? Ei in umnak ah te nuam an ti maw? Nauhak pawl in ei in umnak ah nuam an ti tuk. So, kannih ten ei in umnak ah nuam kan ti maw? A zaten ka chom sal a si le, nauhak kan timi pawl cu an mizia pawl kan ngan leh tam tuk. Asinain keimah i mizia pawl thawn kan von check awk sal pei. Cutikah te, nauhak pawl i mizia ka ti kan nganmi kha, kanmah i mizia tampi rak um maw? Tampi rak um ding tiah ka ruat i tampi cu ruang kannih tla hi nauhak tiin kan ruat i an mizia cu cuvek cuvek a si kan ti, kan taktak ten ti le kannih khal anmah pawl thawn kan mizia hi danglamnak kan nei maw timi te kha ka cu ruang kannih tla hi kilkhawitu an si, nauhak pawl cu lawm an duh, porh an duh kan ti. Kannih khal lawm duh kan si i porh duh kan si. Curuangah nauhak pawl cu cuvek an si kan ti rualrual, upa pawl khal cuvek thotho kan si. Curuangah nitin i zir rero ṭulmi le i thazaang pek rero ṭulmi le ṭawmdawl rero ṭulmi kan si timi ta kha ka sim duh. Cutin kan fiang thei kem ka sim duh sawnmi cu nauhak ti i a ṭhial le ciah ciah in kan sim i thil kan tuah reromi pawl kha taktak ten ti le cu kanmah i mizia tampi a rak tel ṭheu cu a kannih khal sim cawk ṭul kan si timi kha. Cule nauhak ziangtin nauhak pawl an ṭhang lian timi kan suh ding. Luk bung 2 cang 52nak ah yang si ti le Jesuh cu a ṭhang vivo i Pathian hmai le minung hmaika ah mithmai ṭha a ngah an ti. Tawkah mithmai ṭha a ngah ti kan hmu thei. Nauhak pawl cu ziangtin an ṭhang? Ziangtin ha an ṭhang? Jesuh Khrih i ṭhanlen dan vekin Kawl ṭong kan sang si le သခင်ယေရှုခရစ်တော်နှင့်ကဲ့သို့ သင်ပြခြင်း၊ သင်ယူခြင်း၊ သင်တန်း tla tampi um. Jesuh Khrih vek i zirh dan, Jesuh Khrih vek i nun dan, Jesuh Khrih vekin cule kannih cun fale pawl hi i duhsakmi kan nei cu an nauhak te lai cu tikhan teenager an ra thlen i pitling an ra si theinak dingah duhsaknak le tumtahmi le siter duhnak hi tampi kan nei. Cuvek rualrual in nauhak pawl khal in kannih nu le pa pawl, sia siamah pawl hi siter duhmi maw an hisap, an mitthlam ihsin cuvek sisehla ka nu le ka pa cu a hrekkhat cu ka rualpi lak hmanh a um. Nu le pa zahpi em em ti vek tla an tam i tam. Mi lak kan nu cu ti vekin mi lakah an nu pawl khin ning zahpi. Ka nu cu maw a aa le tuk i ti vek. Nu le zahpi, pa le zahpi, ziangahtile tui nu le pa dinhmun in ka rel ruangah nu le pawl in, pa le pawl in, fa le pawl kan vei i tio, siter kan duh i cutin sisehla, cutin sisehla kan ti i cathiam mi hminthang sisehla, cule i fel em em sehla ti hi kan duhsak i kan rak vei, kan vei aw tawn si cu. Nu le pawl in fa le pawl in vei vekin fa le pawl in pa le nu le pa pawl khal kan lo vei. Cuvek thotho in sia siamah pawl in kan kawhhran ah siseh, khawtlang ah nauhak kan zirhmi pawl hitin cang sehla timi i thinlung i saduhthatnak le hisapnak kan nei vekin kan nauhak pawl in siter duhnak in rak nei. Tahṭhimnak ka sim sehla cu nauhak pawl thu ka sim i ka zirh ringring ṭheu i, nauhak nute pakhat in ziang an ti tile a mit ah khi, a mit a rak kham tuk si ding. Siama an ti aw ti. Na tinsi hnihmi kha a laklawh i, na phiat ding le phiat lawlaw la a tharte hnih naw mi kha vek cu zoh a rem lo an ti. Kha kha ka tinsi hnih dan te tiang hmanh in anih in himi cu ṭhaten rak hnih sehla timi te a thinlung in veinak in rak nei. Cuang hi tawk ka sim duhmi cuang si tile kannih tla hi nauhak pawl in in vei ve hau khaw timi a, cumi ka sim duhmi cu we are not perfect parent. Nu le pa famkim kan si lo timi kan thei a si le cumi a rah suahmi cu suupawk theinak, zawnruahnak le duhdawtnak timi a luang suak thei ding. Pu Chin Sa Sik timi nei lawngah hi tawk i Luk bung 2 52 sungah Jesuh i ṭhannak vek an ti si le cu taksa lamah a ṭhang, fim le thiamnak khalah a ṭhang, cuihsin thinlung lam khalah a ṭhang lian i, cuihsin Pathian hmaika ah thlarau lam thu khalah biaknak lam khalah a ṭhang lian i, cu lawng hmanh si lo, Pathian hmaika le minung mit hmaika ah mithmai ṭha a co a ti vekin a cin sarik ṭah maw, a nuncan ziaza mawi tein a ṭhang liantu Jesuh Khrih a si. Nu le pa pawl thla kan cam tikah, thlacam tampi ka thei ṭheu, thla an cam i, Bawipa, hi fanu fapa hi maw Timote bangin a nauhak te lai ihsin, Lairal lam deuh ṭong kan sang sile, Bawipa kan Pathian, hi kan fanu te hi maw nangmah lo ṭihzahtu a si theinak dingah Timote bangin a nauhak te lai ihsin kan ti. Tio. So, ka thla kan cam i duhsak takin kan ti. Asinain hi tawk i a foundation ngaingai, a ṭhanlennak, a khauh te, a si, a keuhnak hmun te, a bu te ah hin nauhak pawl a zirh thangtu cun Siama Mary pawl kan thei aw i, nauhak kan fale pawl tlawng i zirhtu tla tampi kan um ding i, kan theimi ziang si tile, inn lamah ziangtin an kilkhawi i, ziangti vekin an fingkhawi timi hi tlawng inn an ra thlen i, ni hnih ni thum hrawng tlawng an kai cun thei an theih mei. An ṭongkam in nu le pa pawl daw khi sang nawn ṭong yang deuh hmang, ṭong cian deuh hmang pawl an si le, an fate pawl aw ka nem te, ayo si maw ti vek i ṭong thiam zohman an um lem lo. Curuangah i 100 sungah 70 maw, 70 ya khainung cu sia siamah pawl in hi tawk i nan fale pawl kan nei ni tlawng an rat tikah tu ah tla nauhak tlawng ta 86 lai kan nei. Tui kan fale pawl hi i an ra thlen tikah inn lamah ziang vek innsang nan si ti kha, sia siamah pawl in kan lo hmu ṭheh. A tlangpi thun kan lo thei. Curuangah kan fale pawl kan kil ṭhang lian si, fanu ṭha, fapa ṭha neih kan duh a si ahcun tu ah nu le pa pawl vei tampi cu kan sir awkmi vei tampi um ding. Asinain a tlai zo ti i sikpiat tei um ding cu kan si lo. Thlacam saknak hi a thupi em em i kan fale pawl hi thlacamnak in nun danglamter theimi an si timi te tla kha ka sim duh. Curuangah teenager an rung thleng, ka subject a si ruangah teenager an rung thleng tikah ziangti pawl harsatnak an tonmi le anmai i personal i an tonmi tampi um. Curuangah kha i ka sim duhmi cu kan neihmi zate hmuahhmuah hi kan fale pawl i ta an si ve timi kha kan hngilh lo dingah ka sim duh. Kannih cun kan innsungsang ah i sum le pai kan nei ah si maw, thluasuah kan don ah si maw, lole thupoimawh kan neih caan ah si maw, kan fale pawl hi i nauhak kan ti thu tla kan run dah lo. Zangfahten ka fale pawl kum 15 tang ka ti ke, kum 15 ihsin kum 10 karlak I ni program le ziang ziang kan tuah ding ka fale ka ron ṭheu a si ti pawl zaangfah tein kan kut rak thlir sak uh le. Kan kut rak thlir sak uh le. Thank you. Siapa lungawi tuk. Sia Michael lungawi. I thazaang ka pek duhmi cu an nauhak te si kha, teenager an thlen sinsin tla cun kan innsang ah hi thurel rorel bantu an si ve timi kan hngilh lo dingah thupi. Cumi ruangah nehhnu le khuai thawn pehpar aw in ramdang kan thleng tikah vei tampi cu kan fate nun kan sim thei nawn lo timi kha kan harsatnak a si i, tahṭhimnak ah nauhak pawl Bible siar kan fial a si le kum 15, kum 18 karlak i, ziang ka ti ding. Anmah thiat duhnak taktak i Bible an siar thei lo tikah kan thin a heng, na zangzel, Pathian na duh lo tuk aw, a cui e khai e kan ti. Taktak ten ti le cu, ziang ruangah Bible an siar duh lo ti le, hitawk a duhnak ding hitawk a um ta lo in siar thei lo timi kha ka sim duh. Curuangah Jesuh Khrih an co i Pathian duhdawtnak an neih hnu lawngah Bible kha siar aw ti fial ṭul nawn lo an siar ding. Curuangah teenager an thlen hnu cu maw kilkhawi an theih nawn lo. Anmah te kilkhawi a thei ding i lamzin hmuh ti hlei lo ah cu. Curuangah hitawk ihsi rem a theih laimi, 441 dawng an timi, kum 4 ihsin kum 14 karlak tang siseh, cusin kum 5 tang ECCD si maw lo le, mucu kan ti maw, preschool kan ti maw, cumi lai i a foundation a dik ah hitawk i kan rak hngelhmi pawl kha teenager an rong thlen tikah cumi ruangah i let hniak ding ka tinak a si lamlam lo. Mi te kha curuangah kan step kha kan rak, ziang si, kan rak skip pang a si le cu i Bible siar aw, thlacam aw ti fial rero kha le, thlacam kha le rei tuk, rei tuk ṭul lo, thlacam khal ti innsungsang i el awk ṭuito kha a ol te. I vei tampi cu i fale pawl i nu le pawl hi, i fale nu le pa pawl khi kan si, kan nauhak lai ah kan nu le pa pawl parah thinnatnak lo le, lungawi lonak lo le, i direm lonak pakhat te tal kan nei dah maw, zaangfah tein? A nei pawl kut in rak thlir sak uh le, zaangfah tein. Ka nu le pa parah lungawi lonak le thinnat lonak ka nei dah ti pawl, zaangfah tein. Aw, lungawi. Kut an rak thlir i ka lo hmu tawk i kut thlir pawl seh. I tuah kanmah hman kan nei si khaw, kan fale pawl in nu le pa pawl parah thinnat lonak le i thincin kan ti maw, thinlung i a tang ringringmi, thinna ko i kan rak tuahmi, hngilh thei lomi fale pawl in hma an nei cio timi te tla kha kan hngilhsak lo dingah le kan theih ringring dingah ka duh. Curuangah i teenager an thleng tikah ṭhih luai, siah luai an si timi te tla kha ka sim duh. Curuangah innsang i nan neihmi thilri, tucu ca kan ngan lala ding. Aw, kan kiang i cahnah par te ah innsang i kan neihmi thilri 10 in kan ngan ding le kan TV kha siseh, kan paisa kha siseh, kan pakan tiangin duhduh ngan theih. Le 10 te, minute 1 ten caan ko pek ding i, cumi sungah kan rak ngan ke aw. Zaangfah tein innsang i kan neihmi thilri, kan thilri pawl, kan ziang paoh khal ngan theih. Cumi te kha zaangfah tein kan rak ngan pei uh. Innsang i thilri kan neihmi pawl. Minute 1 sung si ding. Innsang i kan neihmi thilri pawl. Ziangmi si kan neih pei? Tu ka umnak ah cu tokham seti pawl um, cule TV tla um, cule kan i lam cu battery u tla um. Cusin Wi-Fi box um, inverter um, cule ziang si nazi tla kan nei. Kalaka than mawi te tla na um, pink color. Innsang kan neimi. Oh, kina, Siamah Grace mawi dungah guitar tla nan nei. Ung te ah. Okay. Cu lo te midang te ziang si kan nei lai. Midang cu nan lang thluh lo. 10 in, 10 in kan neihmi. Okay. 10 tlun. Kan neihmi, okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you. Lungawi. 10 tlun ka ngan ti pawl zaangfah tein nan kut tein rak thing sak uh le ka lo hmu thei. 10 tlun ka ngan. Lo le, mai innsang i 10 tlun ngan ding thil le mi ngan ding thei lo tla kan rak um pang ke aw. Okay. Oh, drum. Oh, drum tla an nei. Oh, pi. Lungawi. So, innsang ah tui kan neihmi pawl, kan TV tla siseh, i drum kan neihmi tla siseh, i innsungsang i kan neihmi pawl, thilri pawl hmuahhmuah hi မိသားစုနဲ့ သက်ဆိုင်တယ်, anmah thawn tla a saimi thilri pawl an si. Thluasuah kan donmi, Pathian hnen ihsin thluasuah kan donmi hmuahhmuah hi kan fate pawl hrang khalah a si ve timi te tla kha ka sim duh. Cumi ruangah i mah le personal i thilri cu kan nei cio e, kei tla kor, kanmah Khuangli lam ṭong si le, ka kerte neihmi pawl maw, ka kerte cu keimah bulta si, bulta cu kan neih. Sinain innsungsang i kan neihmi pawl hi nauhak pawl, kan fale pawl ta an si ve timi te tla kha kan theih lonak, kan theih hngilh lonak dingah ka sim duh. Cu lo le, innsungsang nu le pa pawl in thil kan tuah i khual ka tlawn caan te vek, poimawh um caan te vek le, ka pa nih ziang ti ti le, inn lam thuhla thawn pehpar aw in tla siseh, biakinn i thil kan hlu dingah tla siseh, biakinn saknak ah bang e kuah hmuah ṭul caan ah siseh, biakinn saknak ah cuzat tahṭhimnak ah tingkhat hlu dingah ka thinlung um i, ṭha nan ti maw? Cu hnak i tam hlu duh te nan um maw? Kan nei lo khal le, Pathian rinsan in kan tiam ding. Inn rawn thluh kan zaten. Tahṭhimnak ah cu sin cu lawng hman si lo, ziang tuah ti le, i lakha a suah tinten, ziang a tuah ti le, lakha a suah i a paisa hmuahhmuah kan sung zaten kan to i, kha Pathian thluasuah in pekmi na pa lak, pastor lakha ka suahmi cu hi zat a si ti kan zate hmaiah re ti. Cu ṭheh in, uingui kan neihmi ciang misa kan tuah ding ti ṭhenhra ṭhenkhat. Pa bik i uingui suah kei le Pathian karlak i ka pek lo cu ṭhenhra ṭhenthum, ṭhenthum kan dang ding. Cumi ṭheh le ziang tuah ding, lungawi bawm, cu ṭheh le ziang kan tuah ding. Zaten, kan zaten ka pa in uingui a ngahmi hi a fale pawl khal in kan uingui a si ve timi hi kan feel. Cumi te cu thazaang ka ngah cemi ka pa parah ta tampi lungawinak ka neimi cu cumi te si. Cuah ka pa in sum le pai kan harsat le, kan nunnuam ah tla si maw, ziang ka ti, a tlangpi thu in cumi ruangah fale pawl in paisa bawm tiang zaten kaih thluh ding tinak a si lo nain innsungsang i kan neihmi hmuahhmuah hi a tlangpi thu in teenager thu ka rel ding ruangah teenager an si sinsin tla cun rinsanmi fanu, rinsanmi fapa si hi i felnak le ṭhanlennak le pitlinnak hi in hruaitu lamzin ṭha bik pakhat a si timi te tla kha ka sim duh. I inn kan lei zik i veikhat cu inn kan leinak Bible tlawng ka kai ka ra tlung pek te ah, tami inn kan lei ding ah cutin cutin si ti kha. Kei kha a leitu ding si awm takin VVIP in ka pa nih in hruai. Paisa pia kan hman nei lo, keimah hman cawm cop ka si lai cumi ah. Asinain in rinsan himi cu ka fanu upa bik a si, ka fanu a si, a umtu ka si ruangah ziang hman tuah thiammi ka nei lo nain ka pa in i rinsan, paisa ka nei lo nain i rinsan a si ti thil tuah letmat thu tu lam hmuah siseh, ziang ziang tuahmi ah cun zaten thokin cem tiang a tuahmi hmuahhmuah ah kan unau zaten inn i a ṭulmi ah kan rel i cumi lo i a leng i suah ṭul ah keimah in hruai. Ka sim duh sawnmi cu, cui rinsannak an neimi in ka u le pawl, mipa pawl an um lo caan ah ka pa i fanu pawl tla hi fapa pawl ah kan cang. Ziang ti le in rinsan ti kan theih ruangah in rinsan vekin tuah duhnak le zuam duhnak, na tuah thei ding, na ti thei ding hauh kho. Tuzan tla pa ka huk hurh tuk maw, Zoom i online cu maw, keimah kha tinnan ka kai ringring, ka zak zel thei tuk a rei le khon maw. A boring hrekkhat si siam ah tla cu boring tuk caan ka nei i, ai, ziang tin han to ding ti. Na ti thei tuk ding, poi lo pi, na ngai kei, Pathian lo thluasuah ding. Thazaang pe, you can do it. Na ti thei tuk ding hauh kho in ti ziang ti le, i kan dong ah online sermon nak ah tla ve ka rel. Ka harsatnak cu camera hmai to i ka hmel ka von hmuh hrimhrim hi ka zingkim hi a hlo thluh si mai. Tu tla hi tuan deuh ah rei deuh nawn ka rak to zo i siapa in in ron hai i malte cu ka zia deuh, ka thawthawt tla nuam deuh, ka vai vuan thluh tum. Cu vekin keimah i harsatnak ka neihmi ziang si ti le camera hmai um si sinain na ti thei ding a si ti rinsannak in nei thazaang in pekmi in tuah ngamnak le thazaang i petu pakhat ah a cang. Tu khalah ka pa le in live an thlahmi a tla seh in rak zoh ding tiah ka ruat i. Cuangah i thil kan tuahmi ah teenager kan thleng hnu hnu cun i thil tampi thu ka sim thei nawn lo, an upa tuk zo kan ti tuk ah 10 ways to help your children better listen to you ti. Nauhak pawl in, teenager pawl in i kan thu an ngai theinak dingah lamzin 10 timi kha si. Cumi ah a 10 in kan rel man lo le kan rel man zat zat kan rel ding i, pasarih le khuai, pariat le khuai, pakua tiang ding si te. So pakhatnak ah i wait until you have your attention timi si. Nauhak teenager pawl thu kan sim ding tikah kannih Laimi pawl cu a tlangpi thu in thu kan sim le yang kan tuah ṭheu ti le. I khami ti hlah aw maw, cutin ti hlah aw maw, ka duh lo so kho, ka thinheng ding so maw, ka lo thawi ding so kho maw timi kha si. Nauhak pawl thusim ngai lo cu yang tuah ding tin sta kan concept ah um. Thusim na ngai lo le ka lo thawi ding. Kan ti dah maw zaangfah ten? Siapa, Sia Henry, na fate pawl kha na thinheng caan ah na thawi ngai ti si lo in, i na thinheng caan khati na ti le ka lo thawi ding ho kho kan ti dah maw? Thusim ngai zaangfah ten, siapa. Ka rak ti dah ko. Okay. So, oe, yang a ti le, a cui i thusim na ngai lo le ka lo thawi ding ho kho timi kha khoi tawk in si pei ra? Khoi tawk in si pei ra? Thusim ngai lo cu thawi ding timi kha. Bible bung cang cu rong kir lo hram. Kan nauhak deuh lai i kan rak mi kha si deuh ko a, kan thu kan ngai lo le kha. Siama khal in rak thawi i, a nu le pa khal khan in rak thawi i, kha kha. A si deuh bik in ka hmu keimah cun. Cun ah kan ralrin hlan ah khami kha busy tuk maw pakhat khat caan le khon kha a rak tlang suak ti vek hrawng kha a lo thawi ding ho kho kha kan rak ti ṭheu i busy tuk caan le a ziang maw caan ah khan thawi taktak cu um lo nain kha kha rak pawt ṭheu keimah cun tu hlan ah maw. Na lungawi siapa. A pawt lonak cu rei thlang khop mai. Siseh, siseh. Siapa Mary, na busy si tlawng cu zirh thawn, kawhhran lam thawn, na fale pawl hi na busy tuk caan le na nom lo caan ah, thusim an ngai lo caan ah, ka lo thawi ding ho kho maw na ti dah maw? Ka ti ṭheu ko. Oh, okay. Caan caan le dim tete thawi caan na nei maw? Nei. Okay, thank you. So, nu Wawa Thwe, Lai ṭong simpi lo mi kan um pang maw? Okay. So, nauhak pawl cu thusim an ngai lo le thawi ding, thusim na ngai lo le ka lo thawi ding. Cu van zoh awla kan nauhak pawl le ka lo vel ding ho kho maw, ka lo thawi ding i ti bet dik aw kan ti kha. Khami kha khoi tawk in si pei a ra timi te kha kan zaten i question kan tuah awk sal dingah ka duh. I ramdang kan thleng ko nain kan Laimi sinak kan ken cihmi Malay kan thlen ah si maw, cun a hrekkhat cu US lam kan va thlen ah si maw, khami kha a hlo thluh thei ngaingai hrih lo ding ka ruat si ko lo saw. Dik ko maw? So, a hlo thluh thei ngaingai lo. Cumi cu si le, kan concept ihsin, kan pi le pu san lai ihsin fate thawi hmang ti kan si ruang. I thawi ruang i ṭha ding sisehla cu Laimi ah misia kan um lo ding a ti le, a thawi aw bik pawl kan si deuh thawi in ka hmu. Cu i, cumi ruangah fate kha nun sim lo ding ka tinak si lo, thawi le thawi lo ding thu ka rel lonak, cumi lam ka rel duhnak si sawn lo in, i thusim ngai lo cu thawi ding timi te kha, cumi ṭongfang kha thusim ngai lo cu thawi ding timi kha, funghreu thawi thawi ding timi te kan concept mi te kha. So, sinan ramdang kan thleng i tu, Malaysia lam cu mang ti kan zia lai in ka thei, kanmah le kanmah tla thu kan si. Tahṭhimnak ah, hitawk i ram thumnak lam i a thlengmi pawl i tampi ka thei i, kan fale pawl nun kan sim thei nawn lo i tampi an sim i, cumi pawl hi ziang ruangah si ti le i pakhatnak ah cun cumi pawl i nun kan sim thei, Bible Pathian in tla an thleng pai nawn lo, cuvekin kan ummi pawl kha hitawk i step mi kan rak skip ngah pang ruang a si timi te kha kan thei aw kei. Cumi tik le cu tuar theinak le cuah nauhak pawl hnenah say sorry kan ti thei lo le Pathian hnenah Bawipa sorry tuk aw, ka tuah sualmi, ka ti sualmi. Tulai tla cu i nau le pawl i hnenah tu ramdang i ummi pawl online social media kan zoh a si le khon ramdang ummi teenager tete kum kim lo ihsin ramdang fehmi pawl Singapore, China maw, Thailand lamah si maw, cu sin tu tla cu Oman lamah si maw, nau le tete pawl ummi hna an ṭuan, nu le pa an cawm hi lungawi um tuk i, asinain kum kim lo in, kum 18 a kim lomi nu le pa hnen i a ṭhing kuatmi um lo i, mi hnen um i an va ummi an sik dai a. Cumi i a rah suahmi tampi cu ziangmi si ti le, I don't care. Na buh, na fang fangfang khat hman ka ei lo. Nang i i ti ṭul lo timi ah kan suak thlang. Cusin an tuah ziang si, an ngamnak ding, kan ngamnak ding ah duh tawk i umdan mawi le mawi lo khal nei nawn lo in ziang si. Kan tlunah thazaang petu ding le a tuamhlumtu ding nu le pa innsungsang buhlumtu an neih lo ruangah social media kan nau le hrekkhat pawl an zaten ka ti lo maw? Social media i a langmi nau le hrekkhat hmuh ding tete ummi khi zoh mawi lo ding khop khop i cangvai pawl kan hmuh deuhmi khi an hrangah thlacam sak ding si. Ziangah ti le buhlum te a um nga lo i a tlangpi thu in cu ziang si. Hmun dang i a thlengmi teenager nau le tete pawl an si timi te tla kha tawkah thazaang pekin le ka sim duh sawnmi si. Curuang kha kan fale pawl ziangtinkim an tuah ah kha thu kan sim ding tikah kan duhduh in kan au tlo tlo i kan rel i kan sim i kan sim lawng si lo i cumi hnakin i attention anmah hnen i sivuin samu kan ngah lawngah, tahṭhimnak ah kan sivuin sami pawl i thusim cu kan ngai duh cuang cu. Tahṭhimnak ah Sia Michael i thu a ron than ṭheu ti vek caan le hi a aw hi cek ah a aw te si cu. So a aw te hi zohman in in sim lo khale aw himi cu Sia Michael Van i aw a si. Cule Sia Pastor Hmangaih, Sia Henry i aw tla hi zohman i sim lo in ka hna in ka thei, ka ngai si le aw cumi cu Sia Henry aw te si timi te kha. So cuah aw cumi cu ka theihmi si ruangah kha ka thinlung in aw thu an simmi te, an hla an hlasakmi te, Sia Robert le thawn, ka pu Bert le thawn hla an sakmi pawl ka ngai le aw cumi cu Sia Henry aw si. Ka ai ung susa i hmuh kha an hnen a thleng hnu lawngah an hlasakmi, an thusimmi pawl kha ziang si, ka thinlung ah a lut i ka hna ah a lutmi si cu. Curuangah teenager pawl thu kan sim ding le maw, hiti sim men satiah nga lo. Tahṭhimnak ah kei ka uar zong hi crush ka nei ve cu. Crush kan nei cio ding tiah, tahṭhimnak ah a nai bik Sema Mary, zo si na crush, nupi nu kan si nain minta minta mi kha crush kan nei ko cu, tahṭhimnak ah a sur aw ti vek tla. Okay, zo si na crush an rel aw. Zo si na uar mi. Miuji ka uar. Oh, Miuji. Oh. Oh, Miuji. Kei ka crush mi cu Lee Min Ho si. Wait, my bad. Dong hman in ziang tin. Ziang tale, Lee Min Ho in thu a ron sim a von ti le ka von zoh a sam kir baby thawn cumi lai ah maw tu cu si tuk nawn lo. Ka nauhak deuh lai ah. So, a sam kir baby thawn a von zoh le a hmur te thawn hmur sexy nawn te a feh le ziang si. A taksa le a sang tuk, a khan le sang tuk cu. Lee Min Ho in Gu Jun Pyo in thu a ron sim i a ron ṭong hi cun maw, midang ei ṭong rel wa hen mal hla ra le ṭong khale ka thinlung ah a rak lut. Cuvekin kan fale pawl in siamah pawl siseh, nu le pa pawl hi in crush hai seh. An uar zong pa maw, an duh bikmi pa lo le an duh bikmi nu kan si ṭul. Cumi te kha thupi tuk timi kha ka sim duh. Curuangah tulai ca cu kan i Kawlram i kan Chin i pakhat te i ka tongtanmi tu pakhat ziang si ti le, boruak sia thawn, boruak ṭha lo thawn i no hope, ziang tuah ding mumal i ruahsannak mumal nei lo in i vaivuanmi tampi kan um i cumi lakah a hlan i phun ruk phun sarih thleng pawl tu ah kum hnih thum sungah pasal in neihsantu tampi in um zo cu. So, i cumi pawl hmuahhmuah, teenager pawl hmuahhmuah, ṭul lo tuk le cu lo tuk i hmun dang i lo le thil dang i an feh lonak dingah cun a pakhatnak ah cu ziang si ti le, ziangmi in mi nun a thleng danglamter thei, duhdawtnak lawng in mi nun a thleng danglamter thei timi kha ka sim duh. Tu fala tlangval hnu ah kawk in nun sim in thawi tum kha lo la maw? Hrekkhat hawtsawk pawl cu kut lo thlak le tla kan duh sal ding. Ṭong sia an ṭong zat in fale pawl cu nu in a ṭong a net hla in lo cung fate i el hmang tla kan um cu. Cumi karlak ah cun teenager pawl cu maw i ṭhih luai, hriah luai tukmi kan si ruangah, cuah thu kan sim ning le an ai ung susai hmuh maw, an thinlung i lut ding i kanmah kha kan lak hmaisa a ṭul timi te kha kan sim duh. Cule pahnihnak ah ziang si ti le ka skip ding i pathumnak ah used. Kan fale pawl hi kan hmang lo tuk timi te kha kannih lamah mi sinsin tla cu nannih ramdang i um pawl cun tlawng an kai, nan busy deuh lai kannih ai cun. Asinain kan fale pawl hi innsang ah kan hmang thluh ve maw timi te kha ka sut duh. Tahṭhimnak ah i tulai ka zoh ringring mi pakhat, channel pakhat te mi cu ziang si ti le, amah cu siavuan a si. A fate kum 2 a ti sin innsang ah teamwork timi a tuahpi. A thimnak rawl ei lak ding le pakan a lak ter. Nang pakan na va lak sak ko, kei buh ka rak lawk ding. So, innsungsang ah amah tla kha ka inn a si, ṭuanvo ka nei ve a si timi a neih theinak dingah kan teenager pawl, kan fanu, kan fapa pawl, kan duat tuk i tlawng an zir, ui, an bang tuk i cawl hau seh ka ti ka tuah sak ding. Cutin si loin, a zaten fial thluh ding ka tinak si loin, ṭawn timi lo le, anmah kha hman dan thiam ding timi te tla kha ka sim duh. Cu lo le cu i innsungsang i kan hman awk lo le, nu le pa pawl lawng in kan tuah sak thluh mi khi nauhak pawl hrangah a ṭha lo, anmah ten let them do. So, cumi kha innsang ah kan hmang i, kohhran sung khalah, tahṭhimnak ah tu cu, kohhran in ka rel a si le, kohhran in ka rel a si le, ziangtin ka sim ding ti le, mawṭaw pakhat khi a feh suak theinak dingah ziangmi ha thupi bik ti kan ruat. A fate kon lo sut leh ding kan tonak rei. Zo si aw ti le. Siama Siang Lian Kil, Siama Siang. Mawṭaw pakhat khi a fehnak dingah ziangmi ha thupi bik ti na ruat? A engine. A engine. Thank you. So, ready nan zaten i mut rak tuah dingah Jeremy nu, Jeremy nu, mawṭaw pakhat a feh suaknak dingah ziangmi si thupi bik ti na ruat? Cumi ṭha le Siama Grace Mawi. Jeremy nu simpi lo le Grace Mawi, Siama Grace Mawi. Oh, Jeremy nu, come on. Mawṭaw pakhat. Ziangmi a thupi bik? Siama Grace Mawi, ziangmi thupi bik pei mawṭaw pakhat a feh suak theinak dingah? Ziangmi ha thupi bik ke? Datsi. Datsi. Okay. Datsi, diesel lo le gas. Okay, thank you. So, tampi um ding i mawṭaw feh suak thei a tawh tla ṭul, tohkham tla ṭul, mukai tla ṭul, engine tla um, cule ziang si steering tla ṭul, cule ziang si a ke tla ṭul, tampi ṭul. Tahṭhimnak ah, kohhran sungah, kohhran pakhat hi mawṭaw pakhat in kan tahṭhim a si si le, Siama Mary, nubu pawl hi ziangmi part hrawng ah an tel pei mawṭaw pakhat ah? Nubu, nu department si. Ziangmi an tel pei? Okay. So, i nubu pawl hi khuitawk mawṭaw pakhat i a khuitawk bik ha si pei? Tahṭhimnak a engine ding tla um em ti. A caan caan le nubu pawl cu a tawh tla an si men thei. Cumi lak lai ah kan fale nau pawl, nauhak i teenager tla a zaten tel thei, nauhak pawl hi mawṭaw pakhat i khuitawk bik ah an tel ding kan i tahṭhimnak hitin tahṭhim bang ta sehla. Mawṭaw um i cumi lakah a dunglam te i kan thlaih ṭheu mi a mawṭaw ke i a spare te kha, tio, khelh bawh i pakhat khat a siat le kan hman lehnak ding i packing te dunglam te a tuam te thawi tahṭhimnak ah jeep ka thawn sehla kan mitthlam i a lang ol bik dingah. So, nauhak pawl cu ti kohhran sungah a ti. Cui mawṭaw ke leng hman lomi a dunglam i tami vek hi si e ti. Kan let khan thei ke. Tele nauhak pawl, teenager pawl tla seh, kohhran ah ziang tluk in kan hmang? Ziangtin si kan hmang? Kohhran ah, tu tahṭhimnak ah, i kan biakinn pawl ka zoh si le, kannih Kawlram i ummi biakinn pawl ka zoh le, kan tonak ah, a ngeran pawl nauhak tonak dingah anmah thawn milmi tokham um lo. Pulpit khalah nauhak pawl hrangah pulpit a milmi um lo. Cuih si ziang si, kan step le kan biakinn pungsan design pawl tla hi nauhak pawl hrangah kai har tukmi le ziang si, matan suan pawl, rualban lo unau pawl hrangah ziang si, a sinpi lo tukmi biakinn le hmun le hma pawl tampi si. Cuvekin kohhran sungah khal kan nauhak pawl hi kan hmang lo. Kan hman ding zat in kan hmang, tampi hmang theihmi kan si nain kan hmang lo i Sunday zing i khawm i veikhat veihnih hlasak hmang lo le ziangmi si ṭuanvo an nei ve. Cuvekin innsungsang ah te kan fale pawl in ziangmi si ṭuanvo an nei. Cua kan fale pawl hi kan hmang pei uh. Kan hman tam paoh le an hriam ding si mai. Cumi te kha ka sim duh. Cuangah i hrekkhat cu kan fale pawl phone kan hman, phone kan hman. Kum 5 tang hrim, siamah nih tampi rel sal ding ruangah, khimi lam cu tampi ka sim nawn lo ding i phone kan tham, game kan lek. Cutikah kanmah tein kan um. Innsungsang ah family timi, innsang timi kan feel nawn lo. Kanmai thu si i kan zalen si. This is my right. Himi cu ka khui si ti an lo elpi le ni khat ni ni tikah kan ṭap leh ding i ṭap sur i kan um leh salnak ding kha hitawk ah i teenager an si, an hup a thluh ngaingai hlan i hitawk nauhak te an si lai sin sin tleirawl an hung si tiangin hi anmah le anmah lamzin hmuhtu ding kan rak hi hmuh zat lo tampi ummi timi te ruang tla kha a sim duh. Nauhak pawl kan thusim an ngai theinak dingah cun pakhatnak kan ti an so attention kan ngah tiang i hngak ṭul, pahnihnak ah kan hman a ṭul. Cule i ziang si, see it from their point of view a ti. Anmah i dinhmun vekin vei tampi na zohsak a ṭul e a ti. Teenager pawl, tahṭhimnak ah fanu nei pawl, fanu nei pawl i kan fanu in ziang tikah period a ra thawk, a lo sut ding pa pawl. Sia James Thalian Ceu, pacang na si lo pang khale in ngaithiam aw. Okay. So, Sia Pa Thang. Fanu nei pawl zaangfah te kan kut in rak thlir sak au le. Rel mawi lo awm ding a bang nain ka sut duh pa pawl hnenah kan fanu pawl in, tuṭum cu in let duh hlah uh. Tu kan fanu pawl in ziang tik caan ah period an nei thawk? Zo si a thei tu? Tulai cu ziang ruangah thu ka lo sut dik lo le ti le, tulai cu keimah i sim lomi YouTube ah seh, online seh, Google ah seh, ziang tinkim i study theih. Cumi i hmun khat te i kan tuah tlang ding i kan sing si ruangah i tampi nan study thei ding i keimah cu mi zaangzel mi le reipi to i thungai i huam lem lomi ka si ruangah keimah vek in ka lo ruat thluh i curuangah tuzan caan ah ziang kha lo le i nan sinan tampi kan simmi hnakin malte kan simmi te kha i boring lo te i kan ngai ding kha ka duh ruangah si timi te kha ka sim duh. Tahṭhimnak ah Kuchin sa khimi course pakhat ah kan nei i cumi ziang si ti le သူတို့ရဲ့ ကလေးဘဝနဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့ ကလေးဘဝ timi counseling tangah a um i practical tuahnak le thil tuahnak um lo i training pek hi ka hrangah a har em tuzan hi, the first experience ti nan ngai thusim si lo a si i cuma Kuchin sa. Cuma cumi ka ti vekin kei Zoom thawn tin nan ka kai a rei tuk nazi 4 tun ka to tla hi cu kei el hmuh a kiak thluh tumi cu vekin kha aw cu tikah ho maw tu i keimah hi tin nan i thusimtu ka si rualrual in cumi ka vun Kuchin sa ruangah kha aw an to har tuk pei maw ti hi ka lo ruat. Cu vekin fale pawl thu kan sim ding tikah anmah i dinhmun in vei tampi kha kan ruahsak thiam a ṭul. Vei tampi cu an thawh ṭhat lo caan a um ding. Vei khat cu ka tupa thawn biakinn ah kan feh zik i Sunday school kan feh zik ah i Kawlram um cu maw mangsiat a tam cuang i manglam i ralkap pawl i dawi ringring ti vek hrawng tla hi tu tiangin kan man rero lai i cu vek lak i ṭhanglian kan si ruangah ziang khal lo le i nu Hnem in ti, nu nu in ti, i mizan ka mang ah hi i khimi pawl in in rak dawi i meithal thawn in rak hual cemco ti kha si thlang. Cumi a simi innsung a rong luh ihsin in ron sawm ihsin sangka a rong luh ihsin hitin me cen hitin sangka a rong ding. Na tho ṭha lo maw? Ti. In ta he hmel a tuah. Tikah, aw, si ngai ka ti, cycle ka vun to i ka dungah ka phur ihsin, i maw ka mang ah cumi pawl in rak hual i, maw, ralkap pawl in rak hual i, cule khan kan tlan, kan tlan i maw, ui, ka ṭih lutuk mai. Sinan maw, ne ti bik ah, papa in ra run sal a ti. Kei upa hman in vei tampi cu mangsia man in vei tampi cu, aw, kan nam retnak ti vek te ka mitthlam i a rong suah loi lo caan, negative thought a rong luh caan vei tampi a um. Curuangah kan fale pawl nun kan sim ding tikah nu le pa ka si paoh ti i duhduh i ṭong thluh lo ding, duhduh i ṭong thlah awk thluh lo ding timi kha ka sim duh. Vei tampi kan innsungsang hi midang thu rel hna, kan innsungsang thu in ka rel ding i ka nu hi a ṭong a ol, anih hi Lairal fa si ruangah ka pa in ziang ti ṭheu ti le, na ṭong kha sup maw, na ṭong kha sup, a ti ṭheu. Ka thinheng tuk si lawm, thusim an ngai lo tuk si lawm, a ti. Ziang a ti le, i kan ṭongmi pawl i kan ṭongmi rah vek cia in Pathian in nu le pa hmangin fate hi thluasuahnak in pek ṭheu. Curuangah kan ṭongmi vek rah hi kan fale pawl in an seng ngaingai a si le kanmah thotho kan riah a sia, kan mitthli a tla timi kha ka sim duh. Cun tulai ah cun kan fale pawl hrangah, teenager pawl hrangah thlacam sak ding, a thupi ngaingai mi pakhat ih ka ruat mi cu ziang mi si ti le, ziang ka ti ding, romance, relationship thawn pehpar aw in tulai ah Kawl ṭong an sang si le kan fanau pawl te kuai mi pawl hrangah thla camsak uhsi timi tla kha sim duh. Ziangahtile tulai cu i fala tlangval teenager kum kim lo siseh, kim dok kim lo dok cin rih i sik ka sa yuai i fala tlangval an vun nei awk tikah simpi lo dau an vun pet awk sal tikah tuar theinak khan nei timi an nei lo. Cutikah ziang si, mah le mah tiang thah awk duhnak tiang tulai cu tampi a suak thlang. Curuangah kan Laimi lak khalah siseh, i kan fanau pawl kha anmah i vei tampi cu a te kuai kan nau le pawl hrangah thla camsak uhsi. Veikhat cu tulai kan nau le pawl cu i in lan thu i kannih pawl tla cu khuitawk i ṭong ngaihnak khal kan hei ṭheu lo i veikhat cu i khua pakhat ah, tui ka umnak i hitawk lamah si. I nauhak pawl ka zir i cule an capo awk dan, an ṭong dan. Cuhmanah primary a ci dan le junior a nge dan si. Kum 7 sin kum 15, sisema kan dei awk lo ruangah kum 15 karlak, kum 14 tiang hrawng an si. Ka zir i an to dan, an ṭong dan le an capo an lekawk dan ka zoh, ka zoh hai tikah pakhat nute ha ka von sut kan te. Tami, nang tlangval pei a than a neih zo ka ti ka von sut i, anah kha kum 13 si. Pathum lawng i ron ti cu. A kut te cun pathum lawng in ti. Ai si maw ka ti. Tui na tlangval pa thawn te nan ngai awk lai maw? Ngai awk nawn lo. Ziangah so nan ngai awk nawn lo ti. Kan duh nawn lo i kan piat. Kan duh nawn lo i kan piat in ron ti cu. Aw, si ngai ka ti. Cule a rualpi pawl in, aw, siamah khi a dungah a ex pa to in ti, a tlangval pa cu mah si in ti. Ka von sut sal, ka von sut, nang kum ziat ka ti. Kum 9, kum 9. Aw, si ngai ual ka ti. Nan piat awk lai ah na te, na tuarnak maw ti. Tuarnak vak lo e. Ka von ruat sal i ka class sungah ka von ruat tikah ka von sut, ka von sut ah nu le pa a ṭhen awmi nauhak 18 an rak um cu. So, i teenager te lai an si, an tleirawl pek te zik lai, a cu i cu lomi, a ngilh ṭalulu ne, no, thuat ni le hau u. Ziang ka ti ding. Cumi san lai sungah, cutawk ah hma nei ne a yuai an si ruangah, cuah i kan fale pawl in nan kan theih lo in, nan theih lo cingin i crush an nei ding, uar zong an nei ding, kham awk ngah lo cu, kham le cu spring phih tak vek puak sinsin ti tikah i relationship thawn pehpar aw in siseh, kan fanu pawl i uarmi crush te zoh ha kan thei maw? Siapa, Sia Henry, na fanu le na fapa pawl in crush an nei ṭheu maw? An nei ko. Uar zong an nei tio. Si. Lungawi. Uar zong kan nei, duh zong kan nei. Kei upa pi hman in crush ka nei cu uar zong tla ka nei ve cu. Cuvekin nauhak pawl in crush an nei, uar zong an nei. Cui an nei an uar zong mi kha tang lo dingah tui kan tlawng ta hi nauhak 86 lai an si i, veikhat cu a ci dan pawl kha dawr ah ka hruai i, lakphak ka lo do hai ding, nan fel tuk, hnaṭuan in bawm ruangah ka ti. Dawr ah ka hruai i, minung 11 hrawng kan si. Dawr ah kan va to, kan va to i, keimah cu ka thinlung ten, nau kum 18 na kim zo ta maw nang kha ka von sut i, kum 18 kim lo, 16, 17 cuvek hrawng an si. I cumi pawl cu ziang si ti le, i tlangval na nei zo maw? Oh, sorry, fala na nei zo maw? Na nei hrih lo le kum 18 na kim lo i maw? Nei duh hrih hlah aw maw? Ti kha ka sim tum. Keimah cu a ṭian ka pek tum. Fala ṭha ṭha an um lai ding so khaw ti kha ka sim tum lamlam. I tui na fala nu thawn nan ngai aw lai maw? Ti, aw, ngai aw lai e. A rei zo maw? Ti, rei zo, kum ziat, kum 1, nang teh, thla ziat, thla 6, nang teh. So, von ruat awla, i tui kum a kim lo mi nau le tete in, i ziang ka ti ding, mi ram vekin cangkang tuk i a um thei lo mi kan nau le tete tampi tla an um i tio. I khatlam i ram thumnak lam si cu kan um dan tla malte a dang aw deuh nain. Cui kan nau le tete in kum kim lo i fala tlangval an nei hi sual ka tinak a si riai lo nain, sualnak hram i an fehnak ding step ol tuk lamzin pakhat hmuhtu si tiah ka ruat. Cumi a kham thei dan ding teenager pawl i kan kilh hngit theinak ding a tawhfung pakhat ziang si ti le duhdawtnak hi si. Nu le pa in duhdawtnak. Tahṭhimnak ah capo thungai in ka sim ṭheu i, ka pa i duhnak hman nan lan thei lo cun ka pasal ding khalah aw ka lo ti awm lo tuk, capo thungai in ka rualpi tla ka ti ṭheu. Ziang ruangah ti le ka pa in i duhdawt ti hi ka thei lawng si lo, ka feel lawng kha si lo, ka hmu. Cui ka pa i duhdawtnak cun i ka kiang i a rami mipa pohpoh, tlangval pohpoh kha ka duhdawt i ka ngaina, fala tlangval ngaina tawk i ka duh lo, olsam te i ka tluk lo li lonak san cu ziang si ti le ka pa i duhdawtnak in a si. Ka innsungsang pawl i in duhdawtnak ruang si. Curuangah kan innsungsang i teenager pawl kan kilkhawinak, kan protectnak ṭha bik ziang mi si ti le kan duhdawtnak hi si. Kan let khan thei ke? Kan duhdawtnak. Tahṭhimnak ah i tulai cu nauhak tete in innsang pasal nupi in neihsan thluh i, a hlei, an mai ruangah kan i a hlei zik ah tla kan cang tum vek vek i kan hlei hrih lamlam lo, kan cu hrih lo ti kha ka run than si cu sia pawl, innsang nei hrih lo pawl, siamah pawl i kannih kha a tlai kan si lo, lam a nei pawl kha an nei tuan a si timi te tla kha ka sim duh. Ruangah i tahṭhimnak ah tu ah i fala tlangval karlak in teenager pawl kan kilkhawi theinak ding ah thupi bikmi ziang si ti le kan duhdawtnak a ti. Tahṭhimnak ah duhdawtnak famkim in kan rak co maw kannih te kan innsungsang ah? Nu le pa in fate duhdawt lo zohman kan um lo tio, kan duhdawt thluh. Asinain fale pawl ka nu le pa in in duhdawt tuk a si ti hi ta sing sing ne nan feel dah maw? Kan nauhak lai von ruat nik uh. Kan tleirawl pek te lai. Ka nun in duhdawt tuk i maw ti ti kuah ko i von rel ding hi duhdawt lo zohman kan um lo. Cun in duhdawt ti hi kan rak hmu ngaingai maw? Kan rak thei ngaingai maw? Kan rak feel ngaingai maw? Timi te kha ka sut aw duh. Nu le pa cun kan lo duhdawt ruang hau kho maw ti pakhat pa bangin thuchim ngai lo tuk, zu le in ring ring i an hmuan sung i hlang te vek le pawng phah phah thin heng tuk i a pan a thawi thawi. Tui ka lo thawi hi na thei maw, ka lo duhdawt tuk ruangah hau kho a ti. A fapa in ka pa hi nakin i duhdawt lo cu maw ka thi ngaingai ding a ti. Nu le pa cun duhdawt lo kan um lo. Asinain cui in duhdawt ti hi fate in a rak donson hna le a rak donsong ngah lomi fale tampi kan um. Curuangah cumi in donson theinak dingah tahṭhimnak ah the language of five timi duhdawtnak i ang si, ṭongfang cohlan dan phun nga ti vek tla tampi Google sungah tla siar ding tampi um. Cui pawl i siamah pawl in, nu le pa pawl in hi ka fanu hi ka duhdawt ti a theih theinak dingah ziang ti ti ha ṭha ke? Hi teenager tleirawl fala tlangval neih ka sian hrih lomi ka fanu maw, kum 18 kim ther thi te, kum 14, 15 no ther thi te, kum 20 fang a simi kan fanu pawl hi mi fapa in an duh tik caan caan i in thiarsak lonak dingah ziangtin ha kan kaihhrem ding? Feh hlah aw maw? Don't do that. I don't like it. Don't. If you do that, you will know, you'll see. Ti kan kham awk maw? Asilole cun hakin feh hlah aw maw, feh hlah aw ti hakin kan mitmel ihsin nu le pa duhdawtnak in i tayo sin kan neih dingmi kha pi sawn timi te kha ka sim tu. Nun kan simi kan khami breaks rules kan tuahsakmi pawl hi maw, a caan caan le cu kan mithmuh sung tiang lawng a daih ṭheu. Mithmuh lo tiang a daihtu cu, a daih sawnmi cu nu le pa pawl in in duhdawt timi hi. Kan fanu fapa pawl lo le kan siasiamah pawl, ui, ka lo duh tuk kan ti ṭheu ko tio, kan ti ding, kan cangkang vivo a ti hna kan thiam ding i, a ti ringring lo pawl khal in kan zuam sinsin pei uh timi kha ka sawm duh. Voikhat lai ah fala le tlangval an um i, a tlangval pa in a hei phone i, "Aw, Mawite, ka lo ngai tuk, ka lo ngai tuk, zing ka thawh kha le maw, ka kiang um vekin ka lo thei. Rawl ei, khual ka vah ding kha le maw, motor ka mawn khalah ka kiang to vek tein ka lo thei, ui, ka lo ngai tuk," ti von sam duah dawh. "Rawl ka ei kha le maw, ka pakan tla te hin a hmel te lawng lawng ka lo hmu ko," van ti ko. A fala nun zum lo tuk cu lawm a awi lo te. Ngapi a maw si i nei a hi. I ṭul lo tuk i kan simmi kha ti overreacting timi kha si loin thinlung tak ihsin a suakmi kan fanu kan fapa in i kan duhdawt a si, in duhdawt a si timi kha an sim ngaingai ṭul. Tahṭhimnak ah kan fanu kan fapa pawl in kanmah tan in, nu le pa nanmah tan in pasal kan lo neihsan ngam le kan lo tansan vurvo, zan khat thil tu i in tansan vurvo ngam khi. Hitin cuai ka lo tahsak ding. Aw, cuai kan tahsan ke tu zan cu. Kan fala pawl i duhdawtnak, lo le kan tlangval pawl i duhdawtnak khawn ka tahṭhim ding. Nu le pa tah i zawi duhdawtnak in ha, kan fanu pawl hi in dir sawn pei. Kan tlangval pawl cu ziang tiin ti te le nu le pa pawl nan tam ruangah zing an tho ihsin maw, bawi na tho zo maw, tho zo maw, tho ṭha maw, tuzing te ziang ha breakfast na ei ding maw, ziang mi si na ei ding, cumi thei le ziang na tuah ding, tlawng na feh ke, lo le na nu hnaṭuan feh zo maw, he maw, ui, I miss you so much, I love you, ui, ka lo ngai tuk, ka lo duh tuk so kho, ui, nangmah um lo ah cu maw ti ngaihnak ka thei zik lo. In titu hi nu le pa nanmah nan si lo i kan tlangval pawl an si timi kha kan hngilh lonak dingah, timi te kha kan hngilh lonak dingah. Cule cu, cumi pahnih hiti ummi ah hi khuimi si kan phun sawn deuh ding fanu pawl nih nitin in hmanh i ka lo duh ti tong dah lo tu fanu fapa pawl, cumi pawl rengreng in mi duhdawt tak khal an thiam lo ding. Relationship an nei khalah toxic relationship hi a tam cuang ding. Innsungsang i duhdawtnak a famkim i, a ṭhanglian lomi fanu fapa pawl. Cutikah teenager pawl i mi menmen an si lo i thih luai, siah luai, kawk khal i ziang si a na theimi, tetel lung sik dan ya pek a theihmi i a yuai an si lai ruangah an bo ah ziang si ding. A thi olmi, an bo ah ṭha te a nung i thingkung bangin a nung i a ṭhang hrawlhlo thei laimi dinhmun an si ruangah, cu ruangah nu le pa pawl, kan fale pawl kan kil tikah anmah i nia in zohphah thiam in ku chin sa sik thawn, kei ka nauhak lai ah tla ka nu in cutin rak ti suah ka ngaih lo tuk si khawh ti. Nu le pa si le hmuah kan ngaih lomi thilri pawl hmuahhmuah hi kan fale parah kan hmang ṭheu. Pa thawn thinheng ruangin nu in thinheng, na pa khal rei rei in ti vek, nan pa farual in ti vek, nu pawl hnaṭuan bang caan cun kan hmang ṭheu ding tiah ka ruat i, tawk lamah tla thampi hmu ding. Curuangah kan fale pawl cu panganak ah ka sim bet ding, palinak si ding in number 1. Ziang si ti le, anmah kha choice kan pek thiam a ṭul. An duhhrilnak, cumi choice kan pek rualrual in a dikmi choice an ti theinak dingah cun hitawkah a sungah innsungsang ihsin a thawk hmaisak ṭul. Cui innsungsang i duhdawtnak famkim a co lomi pawl cu Sunday school pawl, siamah pawl in Jesuh in a lo duhdawt a si ti kan sim theinak dingah cun kan duhdawtnak an hmuh hmaisak i kan pek hmaisak a ṭul. Nu le pa in duhdawt lo kan um lo asinain in duhdawt a si ti kha fale pawl in kan lo hmu thluh thei lo, in duhdawt can cia. Khuitawk in kan hmu ti le kan tlangval pawl hnen in in duhdawt a si, pangpar in pek, surprise gift in pek, ziang si, chocolate in pek, culo ziang mi si in lei, thil phunphun in pek, surprise in tuahsak. Tuzan ah kan fale pawl hnenah surprise kan tuahsak dah maw zaangfah tein? Lo le kan Sunday school nauhak pawl hnenah surprise kan tuahsak dah maw? Zaangfah tein tuahsak dah pawl kut in thlir sak au le. Surprise gift. Ziang vek te si khale chu chin maw? Ziang ziang a si khale. Surprise gift tuahsak dah tu kan um maw? Zaangfah tein veikhat tal kan dam sung kan tuah dah lo si le, kan try san pei uh. Cumi i a ra thlangmi reflection, a ra salmi cu duhdawtnak a karh sintertu cawkthonak thil phunkhat hmanrua pakhat a si timi te tak kha ka sim duh. Cumi ruangah paisa tampi seng ding tinak si lo. Innsungsang nu le pa karlak khalah siseh. Siamah Mary, inn na inntek pa nih surprise a lo tuah dah maw? Siamah Siang Lian Kil, innsang nei zo pawl lo le darling nei kan si khale, pakhat khat nih surprise an lo tuah dah maw? Surprise timi ka ti ah thil man khung ka tinak si lo. Duhdawtnak thawn na duh, ka lo, in duhdawt a si ti na theih thei ding i thil an lo tuahsakmi ziang mi si um dah? So, cumi i lamzin i tlangvalnak ah siseh, relationship an neihnak ah siseh, friendship an neihnak khalah siseh, lamzin dik, lamzin ṭha an tuah theinak dingah anmah te kha choice kan tuah, kan pek thiam a ṭul. Cumi te kha i, cumi an pek theinak dingah, cumi kan pek rualrual in thil ṭha, thil dik an hril theinak dingah hmaisa ka sim zo. Pathian duhdawt ṭihzahtu fanu fapa cu kan duh tuk hna. Kei cun thlacam hi maw, ui, paih lo caan cun poi lo e ti ka ti thei lonak san hi zan ka vung, kan hung ṭhang hai khal i zan i ka pa i thlacam aw theih ringring hin kan thisen ah in ciah tuk. Curuangah ui thlacam cu maw ti i man lo cu hiang ti ṭha poi lo e ti, poi lo e ti ka kan khal ka ṭong ngam lo ding hiang ti le kan thisen ah a ciah tuk. Khai ka nu le ka pa in Thla in camsak nasa tuk, zing khuavang hlan in biakinn ah an thleng zo. Thla in camsak. So, zan hong ṭhang hoi khale ka pa ih thlacam aw thei ding a um ringring. Tuah nu le pa pawl, Sunday school sia siama pawl, kan fale pawl hrangah, kan nau le pawl hrangah, khukbil in mitthli tla in veiziat nauhak pawl hrangah thla kan camsak dah? Tahṭhimnak ah, ramdang ah tla nauhak program, Pathian Thuthang ṭha simnak zirnak kan tuah ih, hitawk lam ṭong in kan zir sel cu camping crusade kan tuah. Ih a ṭha tuk, ṭha lo ka tinak si lo, kannih tla tu hi nauhak crusade program kan si, zarh khat kan um ding, tu hi hai khawl biu daw in ka si. So, cumi ah, ih hai khawl biu daw in ka si ih, cumi ah kan fale pawl camping crusade ah cun an piangthar ih Pathian thu an ngai ih tetti an khan ih tihnimnak an la timi hi hmuh ding khal a um ih tetti khantu khal tampi an um. Asinain biakinn ah Sunday school ṭha tein a kai ih, aw, biakinn cumi siama ih zirhnak, Sunday school ih zirhnak ihsin, biakinn ihsin ka piangthar ih rundamnak ka co a si ti tetti khantu, tihnimtu ti maw, tahṭhimnak ah maw, baptisma latu a si lo le, ih mi piangthar kan ti kei cu tuisan la ṭong in si le cu rundamnak khumfel a cotu fanu fapa pariat ha kan nei. Cumi pahnih kan thlai si le, a si le Sunday school sia siama pawl in teh ziangmi saw kan ṭang? Pakhatnak ah camping crusade kan tuah kan ti, excuse me, ziang ruangah ti le pakhatnak te a khan cu zo si ti le nu le pa pawl kan si, ziang ti le kanmah in kan sim lo ruangah, kan fale pawl hnenah kan sim lo ruangah timi kha ka sim duh. Pahnihnak ah Sunday school sia siama pawl in kan tumtah bikmi sawn cu nauhak pawl kha Jesuh Khrih hnen ih rak hruai thlen ding a si ih, cumi ṭheh hnuah nuncan ziaza maw, ziang ziang maw, tampi step tampi um lai nain kan first step kha nauhak kha Jesuh Khrih hnen ih rak hruai thleng dingmi kan si timi kha ka sim duh. Cumi kha kan step kan hngilh pang kei ti kha. Cun kannih cu a pahnihnak, a pathumnak, palinak maw, cumi kha thupi bik ah kan rel ti. A pakhatnak step kan hngilh pang kei. Cun teenager pawl cu face to face ih biak an theih zo. Cun ziang ka ti ding, thurelpi tla an theih zo. Curuangah ih tahṭhimnak ah kan fale pawl in teh ziang tin si kan ngaisak dah maw? Pakhat next ah kan feh ding ih kan fale pawl hi kan ngaisak dah maw? Do we listen? Kan zaten kan fale pawl hi kan ngaisak dah maw? An ṭongmi, kan hna ih ngai pakhat lawng si lo, hitawk in teh kan ngaisak dah maw timi te kha ka sim duh. So, ih kan fale pawl kha kan ngaisak dah ngaingai maw? So, Jeremy nu, kip te, Siama Eng Mawi, kan nauhak lo le kan siama pawl, cumi pawl kha veiziat si kan ngaisak dah, an ṭongmi kan ngaisak dah maw? Kannih ngai, kan ṭongmi kan ngaisak kan timi cu so, papa, himi ziang so hitin ti maw? Aw, ti zoh lo ih phone kan zoh kha, aw, si, timi kha. Cumi kha a thupi tuk thotho. Sinain cui ka rel dingmi cu khai an ṭongmi ngaisak men si loin hitawk in kan ngaisak maw timi te kha ka sut awk duhmi si. Cule nauhak pawl in, teenager pawl in secret timi privacy tampi an nei. Kan theih vekin privacy tampi an nei ih cui an personal kiksa thawn peh, an feeling thawn pehpar in siseh, an taksa, an hormone piang le caan a si ruangah an thinlung thleng awk caan veikhat veihnih zawi tawh lo rori thinheng lai caan tla um thei. Cutin veikhat veihnih le riahsiat caan vei tampi um thei. Cule veikhat veihnih le mah le mah huat awk caan vei tampi tla um thei. Tahṭhimnak ah, nauhak lai ihsin ih, tahṭhimnak ah nau tum lopi in nau kan run pai ih, tio nau kan run nei ih, cuti vek caan a si le ti, tum lopi in, hi cu nau neih kan man hrih lo. Tahṭhimnak ah tulai a yang deuh kan si le cu nau pai tum lopi in kan darling pawl thawn nau tla kan pai pang. Cuvek caan tikah ti, mifim pawl nih ziang an ti ti le, cui nau pai a thlak tum ih, aw, himi nau cu ka neih ci lo, mi lak khalah ci lo lo le, kan nei dingah a simpi hrih lo ti ih, nei lo dingin a tum. Asinain a simpi lo ih, rin lo, tum lopi in nau nan run nei thluh. Cuvek caan a si le ti, cui teenager caan a thlen ih, a hung upat deuh ih teenager caan a hung thlen tikah, cumi tahṭhimnak tu thla March thla ih, cuvek na rak tummi te kha, Na duh lonak, na fa, na pum sung ta na duh lo ruang i na rak ti hlohral tummi, cumi feeling te kha amah le mah thah awk duhnak, cumi caan a rung thlen tinten a nei ringring e a ti. Cungah kan pum ihsin, kan rak pai lai ihsin, duhdawtnak famkim le kilkip in a ṭhangso lo, a rung suakmi fanu fapa an si thluh lo ruangah, ပိုပြီးမှတောင် ဂရုစိုက်ဖို့လိုတယ် timi te tla kha ka sim duh. Tahṭhimnak ah, voikhat cu kan nauhak lakah zan ah program kan nei i zan an it cu tikah voikhat cia ka rawng i ka hal i cumi lakah an rak to i tlangval rual kum 13, 14, 15 rual rak to i thu an rak rel i ka vung to i yang mi si ti it tikah thla ka cam sak ta i, yang mi si an rak rel te le thu an rak rel ka von rel pi, ka von rel pi pakhat nih yang in ti te le siama an ti awi ti maw, kei i tu ah hin a ti hi ka to dan tla dik lo ding i ka pin ka to i kha, ka private te kha a thling thluh i ti ngaihnak ka thei lo ti in sul tikah a rualpi pawl a zoh ta i dim tein ka kiang ah in sul. Yang tin ka tuah le ka thinphang tuk i tlawng inn ihsin ka tlung i yang si, yang te ning a tang hruh hruh lo in ka tlung ruangah te si pei maw, cumi kha a thling thei i yang ting te ka thinphang tuk timi kha sim. Cumi thu in run sut kha ka ruat sal i a nu le pa hnen hmanh i a sim lo dingmi thu, a rualpi menmen hmanh i a sim lo dingmi thu, tahṭhimnak a feh dan tla le siama do la i maw to ta ka to ṭheh ka feh dan tla hi tin kak pin so kho ka to a ti, a to dan tiang tla te ka zoh le ka mitthlam ah tu tiang a rak Yang ti le, cumi kha a simmi a harsatnak kha kei in i နားကနေမဟုတ်ဘဲနဲ့ ဒီရင်ဘတ်ကတည်းကနေ နားထောင်ပေးတယ် ti i theih fiang tuk ah a thuthup tiang in i sim thluhmi sawn si. Cu ka theih tikah, aw, ka lungawi tuk. Nauhak pawl in in rinsan, nauhak pawl in teenager kum 14, 15, 16 rual pawl in, ka fale pawl in, ka naule pawl in in rinsan ruangah in thu sim, thu in sut i thu in sim an thuthup ka thei thluh ta si cuang lo ding nain in rinsan i in simmi kha in ngaisak ding, in tuarpi ding ti hi an thei tuk ruangah in rim phuan. Cule voikhat le cu khami pakhat nih ziang ti, ani hi kum 16, 17 kim zik te hrawng si i, siama in ti awi ti i, ka darling nu kiang i ka um le hi ka sup awk thei lo. Sup awk thei lo khawpin hi i ka thinlung ah um i cumi hi har ka ti tuk, curuangah ka darling nu tla hi a kuah tla ka kuah ngam lo in ti. Aw si maw? Aw, cucu kha yang tin ha ka tuah ding in sim ve aw in ti. Aw, i a zaten cu ka thei thluh lo ding, nan pakhatnak ah na ching si na fala nu thawn nan date awk i a leng nan suak a si le mi um lonak ah feh hlah, mi umnak ah a lakphak dawr ti vek a ta topi aw, a i sai ngah cule nang i sup awk a ṭul nawn lo ding i, yang si, a lulu in mi lakah cu yang hman in tla na thinlung um ta le a leng ah yang hman a langsar lo ding. Inn na va leng tla le nu le pa umnak i khan ah ṭha ten to awla va leng aw tiah ka sim. Ka simmi hi a dik lo men thei, ka thei thluh tla si cuang lo. Asinain an simmi pawl hmuahhmuah hi ka rak ngaisak thluh i ka tuarpi thluh ti in thei le cu hi hnak tam sin in sim duh. Cuah kan fale pawl hi kan ngaisak maw? Yang mi si harsatnak an nei, an thinlung lamah te yang mi harsatnak an nei timi te kha innsungsang ah kan ngai dah maw timi te kha sim duh. Le cumi tiangah ei kan tonak a rei thlang i cumi tiangah sut duhmi kan nei maw, zaangfah tein sut duhmi kan nei le rel duhmi maw lo le i pehpar aw in cumi ṭheh le next ah kan feh ding i zaangfah tein ei siapa sut duhmi kan neimi um pang maw ti vek te in non hau dok kem. Sut duhmi tiangah te nei kan um a si le cu kan vun sui nui dok ta pei cu caan tawk fang lai. Kan zir zomi sin feng lomi hnih khat tla siseh cun karlak ah un bet deuh duh zirmi sung ihsin kan mai tuih cun kan neihmi tete tla si maw, cuvek tla um ahcun. Si. Cumi tiangah sut duhmi kan nei le zaangfah tein rel duhmi lo le thazaang pek duhmi lo le kan experience in kan tonmi kan in kan fale pawl kan naule pawl thawn pehpar aw in sim duhmi share duhmi kan nei le ngah thotho. Kan nei maw zaangfah tein? Keimah sama. Then in sim in zirhmi ṭha tlung zet i, kei hi tu hi fanu tleirawl so ding pahnih ka nei i, ka fanu, kei hi fanu hlir pali ka nei maw? Pathian in upat hnuah hin fapa in pe leh ding tiah an rong bawlpi an, Pathian lo pe leh ding a ti. Cunah hin tuin na ron relmi pawl cia hi keimah hrangah thupi zetmi subject an si. Tui kan zirmi cin tete ah hin hi tawk hrawngah cun aw ka fail deuh maw aw timi tete cule himi hrawngah hin cun a va ṭha ve timi ah, timi tete khal ka nei i, ka lungawi zet i, a hleice in suh deuh vekin kannih Malaysia pastor dinhmun hin kan busy zet si kho i, culen keimah pumpak ah hin rawngbawlnak family, cuihsin Pathian balance hi cang thei tawk in ka zoh. I a piatana cu voi hnih khat cu a lenglam program kan neih tam tikah hin kan thei keu keu cing hin lam hi kan thlen hnuah hin hi relax duh deuh le malte von zau duh, von zir awk, von ti awk hi har zet i, cumi khal cun tampi influence kan fale hnenah anmah in ngai duh a do hmanh a kan voi hnih khat khi caan khi von pek thei lo caan khi um ṭheu. I cumi karlak ah hin ziangtin ha kan fale thaw hin thuk sin anmah i thinlung ummi an rualpi pawl kom maw vek khop in ziangtin ha nel aw sin in, tu ka fanu hi kum 10 kimi maw, asinan kum 10 asinan a tum ve uang i, tum ve uang i, ṭhang lai kha si, tu hrawng kha si, ziangtin ha aw himi hrawng hrangah hin hi thuk sin. Cule annih kha cu ṭapa an nei lo i kha keimah khan ṭapa vek khal kha ka si. Cumi karlak ah khan duhdawtnak fiangte kan duhdawt timi kha cu midang par an thinlung ret lo ding rori kha cu pakhat ka focus mi si. Asinain cu cing khal cun a tawk lo men thei. Cumi karlak ah hin ziang ha pakhat khat tu kan zir zomi thawi pehpar aw in thuk sin in ziangtin si relationship maw pehzom awknak von build up ding ah hin a ruahnak pakhat khat tu kan zir zomi thawn a pehpar maw cu ka thei lo. In ron ruah bet thei dan um ke maw ti te kha seh la aw. Okay, thank you. Cumi malte kan feh la ko. So, how we communicate with children timi te ah kha ka lut ding i, khimi hi tulai keimah i subject bikmi course pakhat i certificate thawn ka beih rero lai mi si i, communication timi, communicating with children timi nauhak pawl thawn kan pehtlaih awknak timi screen share lang thei maw? Aw, aw, lang thei. Okay. So, ziangmi pawl si a thupi bik i, nauhak pawl thawn pehtlaih awknak kan neih timi hi ka sim duh. Pakhatnak ah, a hrimnak ah communicating thawn, sin thawn pehpar aw in, khatnak ah, voi tampi cu siapa fanu na nei ruangah na fanu aw kha i, ziang ka ti ding, nauhak biakinn biak si loin, fala biakinn a biak ṭul caan voi tampi um ding fanu nei pawl. A ṭhimnak ah, i, tui ka sim zo vekin, i, pa in tlangval pawl kan lan thei a ṭul si nei. Kan duhnak curuangah minung cu famkim kan um lo i, hiti zawng, hiti zawng ti kha a um thei lo. Sinan a dik ah cu i nauhak pawl thawn pehtlaih awknak thuk zet kan neih ṭulnak cu a pakhatnak ah ziang ruangah si ti le Jesuh Khrih thu kan sim theinak dingah pakhatnak pehtlaih awknak, thuk zet i pehtlaih awknak a ṭulnak san. Nu le pa karlak ah pehtlaih awknak thupi tuk cu ve ruangah in communicating ah pakhatnak ah verbally kan ti tio, non-verbally timi i ṭongnak in siseh, ṭong tel riai loin connection, pehtlaih awknak timi tuah thei. Cumi pawl hi tahṭhimnak ah, tahṭhimnak pakhat te ka rel ding i, ka u ta ci ka pastor no no Falam ta, a inntek pa, siapa, inntang ah rualpi dang pawl thawn i hna an ṭuan tlang rero i, an ṭuan tlang rero lai ah, anih meeting ding in mah te an feh. Hla ral in sinan non-verbally timi ṭong riai loin kan action, body language maw lo le kan facial expression ah si maw, I siapa ta cun busy tuk, kei ta ka pa pastor a si i, vei tampi cu i vei khat vei hnih le tu kan dung boruak that lai tla cu i zik lawng ah hi a room ihsin kan aw tla kan thei aw, kei le busy, anih le busy. So kan pa fa karlak i kan relationship i vei kan ti cu nikhat hmu aw lo i kan it caan ta hi um meeting caan ah. So cumi karlak khal ah cumi siama no no te nu pa yang tuah ti le siama no no yang tuah ti hla ral te a mit te na hei zo i tin te. A mit te na hei biak man thotho. So i nu le pa karlak ah kan man kan thei sawn ding, fala le tlangval karlak khal ah siseh, cumi i thuk sin kan neih sinsin theinak ding ah cun yang a ti ti le pastor pawl in a nei chet pakhat ti ding maw, kan harsat le kan ṭulsam mi so ti le kan fale pawl hrang i caan pek hi har ngaingai ding tiah ka ruat. Ya ti le keimah tla pastor fanu ka si ruangah ka pa in caan. Cumi cu kan nih lam ah cu vei tampi cu ka pa in a inn lak thlacam a va le vei khat vei hnih le in hruai theu. I an man caan le i an hrang i caan kan pek thei lo le keimah sawn kha ka pa i kiang ah, a kiang i caan pe ding ah maw, biakinn ah in hruai thul ta ṭhimnak. Asinain i hruaitu kan si all the time i fate kai hniang hniang cu a sinpi lo caan vei tampi um. Cumi lakah kan fale kan biak tikah inn kan rat tung kan busy tuk lai te a si kha le kan hmel te maw lo le kan facial expression in maw lo le kan duhdawt a si timi an hmuh theinak ding hi. Ka ṭhimnak ah lo lam te tuk a si nain thil cahnah khauh tein tio i cakuat te vek i lo lam tuk ting kan ruat ṭheu nain kan fale pawl hrangah cakuat te kan ngan dah maw? Siapa cakuat te na ngan dah maw na fale pawl hrangah? A cumi zawng anmah hin in ngan sak ṭheu i a cumi zawng tak hi cu hiti phone i message kuat ti lo kha cu ka rak zei lo khop mai kha zawng tak cu ka ti sak dah lo. Anmah hi cun an thiam zet nain. Pa in fanu pali in nei i, cu vek rualrual in siapa fanu tampi nei na si ruangah kha, nannih ka pa le nannih siapa nannih pawl cu kan tlangval pawl hna nan zei deuh a ṭul. Si, si. Kan exam thei kei maw? A dik lawlaw. Si, si. Ka pom lawlaw. Ka pa hi zei nawn a zei tuk ti ka midang khal in na pa cu zei tuk in ti rero i kan biak awk dan phone kan biak awk tlawng ka kai lai a sin ci maw. Hrekhat cun ka kiang um pawl cun ningzak i ti an rak ningzak ṭheu kan biak awk ṭheu mi khi. So cuti cing hman in khi yang ka ti den vei tampi cu i ka pa parah khi i yang ka ti den vei khat vei hnih le ka thin heng caan um maci na deh chet i a nyai si de ka thin na ko i malte a ṭong mi te tla hi ka duhdawt ruangah khan midang ṭong hna ka pa i ṭong kam kam kha ti ka hrangah na deuh. So na fale pawl i an lo duh deuh deuh rual in kan ralrin ding mi pawl tampi ṭhih luai ṭheh luai timi kha i ka sim duh timi te kha ti kan tlangval pawl hnak i nan zei deuh ṭul i kan zuam deuh a ṭul timi thu kha thazaang ka pek duhmi si rua. I himi ni lan hi a famkim bik ding tinak a si hrimhrim lo. Cuvek rualrual in kan fanu pawl hi ti mifim pawl hi yang an ti ti le i fanu pawl hi ti pa in a ṭhi a ṭuih tongthamnak in a setsan a si le ti tongthamnak thawn tahṭhimnak himi concept hi Kawl pawl lak ka rel le kha an lungkun ṭheu i an ningzak ṭheu i si lo ka sim duhmi cu kan culture bang awk lo na kan fanu a liang tein kan kuah lan shau bima ku tami u le tuai ra siat sia maw ho bu timi kha ka sim ṭheu Kawl pawl lakah cu. Cua kan fanu pawl kha a fanu pawl kha a ṭhih ṭuih in a yang ti deng a setsan i communicate a tuah i tahṭhimnak ah kannih kan tlung caan si le ka pa nih tami pawl rau ka lo ngai tuk ka kong para ka u in ti kan upa zo ai kan ti a kiang kan to i nan upa zo in hai nuam lo si maw tla in ti ṭheu. So ka ti in toi cuih pa hnih ni si kan ngah mi kha khan nai suan a timi si cu tuar theinak pa tlang theinak thazaang hi pa pawl hnen ihsin kan ngah. So cumi kha a thupi tuk. Cua kha cumi i a setsan ringring mi fanu pawl cu a ti mipa in veikhat thlemnak men ah an tlu lo ding ti si. Mifim pawl in cu tlukin pa pawl nan thupi fanu pawl hrangah. Cuvek thotho in fapa a nei pawl kan fapa pawl kha ei ka fapa te ka lo ngai ti i rualpi vekin kan kuah i kan tongthamnak thawn kan setsan mi pawl khi a ti i ṭul lo tuk i accidentally in tio. Aw ka accident pang, accident pang veikhatnak men ah hi an accident lo e ti. Cu tluk i power a neimi nu le pa duhdawtnak kan tongthamnak si a luang chuak theimi an si timi te kha a bet duh, cumi te tla. Ruangah kan fanu pawl kha duh duh i mi fapa in in rak thiarsak, cu lo tuk in thiarsak lo nak kan duhdawtnak maw, mi tlangval in duhtawk kan fanu kut an rak kaih ding hnak in kan fanu kut hi hnget tein kan kai ke, ka pa in i kai hnget a si timi tongthamnak i a rah chuahmi cu mah le mah rinsan awknak cu leng si. Cui harsatnak anmah tein ton caan ah cui cumi a ṭhih tu, nannih pa pawl a ṭhih tu hi a cian cu, cui a cian dan khan theinak timi hi pa pawl hnen hi sin kan ngai. Cian cian hmuh timi hi pa pawl hnen kan ngai. Nungiat hmuh timi hi nu pawl hnen hi sin a tlangpi thu in kan ngah ṭheu. Timi kha mifim pawl i an timi si i, cumi khi ka lek khan thei, kei ka hrangah tla cu a mak lo. Ka thinlung hi ka thei awk dan zia hi, tahthimnak ah tlangval pakhat in ka lo duh tuk hau kho, bange kui ko in ra ti caan ah, I'm not surprised. Ziangah tile ka pa hnen ihsin khami kha i yang tile a thu san tuk nawn lo, tlangval hnen ihsin ka theihmi kha. Ziang tile ka pa hnen ihsin ka rak mi pawl tampi um ruangah si timi te ka sim deuh. Okay. Lungawi tuk, lungawi tuk, thazaang tampi ngah. Thank you. Dangte rel duhmi, su duhmi tivek kan nei pang maw? Minute 30, minute 20 kan ti ke, oh, minute 20 caan kan nei, minute 20 sung te su duhmi lo le, rel duhmi lo le, share duhmi khal ngah tuk. Tete khan duhmi kan ti sualmi pang pawl tla siseh, iang tinkim maw? Cumi te tla kha. Sama kei lo su duhmi te pakhat te kan nei kha. Kei cu fanu pakhat nei ka si, ka fanu hi tu hi kum 17 si i. Kei cu tu hi ka duhdawt tuk i, ka duhdawt tukmi kha a theih tikah malte ka sawh ke maw ti kha ka thluak tu hi ka ruat rero i, vei kha vei hnih cu ka sawh caan te tla um. Mi, cuvek kha si i, tuizan i in zirhmi ah tampi ka thluak sungah ziangtin ha ka ti rero mi tla hi tampi in zirh ngai ka lungawi em i. I cumi te ka timi tla kha tuizan ah ka fiang cih ka ti kei cu. I culen ka lungawi em cumi ruangah, culen tu kha cu kannih kha cu pa nei lo kan si tikah ti. Pa le nu dinhmun vek i fate kilkhawi ka si tikah, tui na simmi pawl ah kha nu dinhmun in cu tampi ka rak zir ngah i ka lungawi em i ka zir bet ding a um lai ding tiin ka ruat. Ka zir bet ding a um lai ding ka ti duhmi san a pakhatnak cu pa dinhmun vekin kei tein kha ziangtin ha Kawl ṭong kan sim a si le a thinlung sung i pa i duhdawtnak tivek a ṭulmi le anmah tui na simmi pawl kha kei nu in teh kha ziangti lam in ha ka pek thei dan ding, ka pek thei sinsin dan ding um bet maw timi te kha si. A dang kha si ka fiang maw em. Okay, thank you. So, pa dinhmun, nu dinhmun i a ṭuaitu tiah. Lungawi tuk. So, pakhatnak ah keimah hi ka thei thluh, ka dik thluh ka tinak si loin, i ka pa hnen i ka rak zirmi tampi um. Cule keimah hi family in ka zirmi si maw, a leng le siseh, hitin ni lan in teh, himi tla hi a ṭhahnemmi pakhat a si timi te sawn a cian ngen sawn si timi te kha advice sawn a si timi te kha hmaisa bik ah ka sim duh i. Nu lawng nih na kilkhawi i pa um lo tikah a pahnih cem in yang timi cumi cu yak si ti le pa um lo mi i nu lawng maw i a hmeihpi mi fate pawl in an sik daya mi cu yang si ti le pakhat ah negative way in ka sim ding i mah le mah aa ngenak an nei, mah le mah rinsan awk lonak khi a rong pawt ṭheu timi te kha cumi pawl i side effect tampi cu um ding nain cumi a pahnih kom in nu in ziangtin kan tuah thei ti le a pakhatnak ah amah le mah a rinsan awk theinak dingah mi tu ah Siama nih ka duat tuk i ka hrawh pei maw ti kha na ron ti thazaang ka ngah tuk. So, ka pa nih kha na fanu na duat tuk in ti i ka ruat rero, lo duatnak ding te ka neih lai ka theih si lo, yang kha si ke, ka lo duatnak in ti kha. Ni ve kha ve ni le zing nazi 4, 5 ka tho i thlacam ka lo hruai lo caan khi kha vek khi si pei maw, lo duat ding te le paisa le ka nei fawn lo in ti kha i ka sim duh cu kan duat kan timi kha na ṭuan lo in maw kan ret lo le an duh hmuahhmuah kan zulh maw, an duh hmuahhmuah kan leisak mi ha kan duat timi te kha kan duat dan i zirin Himi te kha ka sut aw duh, keimah te, kanmah te kan rak sut aw sal ding i, kan fanu, kan fapa, kan duat kan timi, kan duhdawtnak, kan duhdawt tuk ah, kan duat tuk cu, kan duat tikah hna ṭuan loin kan ret, an ei ding every detail ready made maw, a ṭulmi, a sammi pawl supply kan tuah ṭheh. Cuti zawngin kan duat a si le cu kan fate kan duhdawtnak kha anmah siatsuahnak ah a cang theimi thil tampi a um timi te kha pakhatnak ah mah le mah rinsan awknak a hlo ding, pakhat khat harsatnak an ton caan na um lo caan ah a ziang si ti ngaihnak thei lo in vansang lam in a lam ding kha vek caan le. Curuangah tu ah pa dinhmun kha nu dinhmun na zirh theimi cu ziangtinkim every detail, a cabu tuah dan maw, a cabu ret dan maw, a ihkhun ret dan, a lukham ret dan tiangin amah sikcaih diriam tein tuah theinak cumi cu tin kha lamzin a sim ding. Let her do. Amah tuahter thluh aw. Cumi tuahternak in amah le mah rinsannak a nei, a neta bik ah pa um lo sinan nikhat ni ahcun na rinsanmi pa vekin na rinsanmi ka fapa a si, ka fapa ai rori a si ti i na kut letmah na ṭhang theinak dingah cun let her do. Amah tein tuahter aw. Cule veikhat veihnih le decision sung phet ciat tahṭhimnak ah, okay. Hitin tahṭhimnak ka lo pek ding. Himi hi cahnah ti cu. So, himi hi red color si i, cule himi hi green color si. And himi hi yellow. This is yellow. A pathum in cangannak ka hmang thei ti. Cangannak ka hmang thei. So, na fate a bik e zo sa hmin te kan. Color pathum ah ziangmi color na duh bik? Lo pek ding bang ta si. Red ka duh bik. Oh, red color duh. Yo. Take it. La ko le ka lo ṭhen. Mi te le dap ko ye ka lo kuat ding maw ka lo ṭhen. So, pathum in ca a ngan thei ko maw? Ca a ngan thei ko. Ballpen tla maw, crayon tla ka hmang thei. A zaten an thil ti theinak hi a bang aw thluh, ka hman duhnak a bang aw thluh. Sinan nangmah nih na duhmi color te ngan dingah choice ka lo pek. Cuvekin na fanu hrangah na tuah duhmi, na siter na duhmi pawl kha nangmah in tuah duh. A zaten every detail i na tuah hnakin innsungsang i khuat a hmanmi tiangin tiah nangmah i duh zong si loin a ṭhami a si ahcun amah i duh zong amah sung phetchet in tuahter thluh. Cumi i a ṭha lomi sung phetchet a tuah lonak dingah a kiang ihsin, a dung ihsin, a caan caan le a hmai ihsin, a caan caan le a kiang ihsin a ban na kaih caan, na kul ṭul caan maw? Pe tampi ṭul ding, a caan caan le a bang caan um ding i bawa timi cu tikah na deuh i a kut na dirh caan tla um ding. Veikhat veihnih cu na hmai ah ti tauh tawn a feh caan, nangmah in na dawi caan tla um ding. Curuangah kha minung hi Pathian i mangbangza i sersiammi kan si ruangah, curuangah kan ro sunglawi, kan fanu, kan duat kan timi kha an duh kan zulh thluh kha kan duat a si lo timi te kha mah le mah rinsan awknak an neih theinak dingah let them do. Okay, thank you. Cutin teh kan simpi thei pem. Malte ta. A simpi ko, a simpi i culen ka ruah dan thawn tla hi tampi kha a kaih zet ti ka lungawi em i. Cumi lo pakhat te ka von duhmi deuh cu kha. Mitu i Sia Henry na simmi kha pa in a tlangval ai aw i duhdawtnak a pek theimi, a fale par i a pek theimi tete na simmi ah khan kei nu dinhmun in ziangtin ha khami pawl ah te kha ka rak ti thei, aw, khami te tla kha mal tak ten. Thank you. Nulau le nunau kan sim awknak in Pathian in opposite sex in tuahmi sim awk hi ol deuh cu. Pa in fanu te nih sim awk ol deuh. I upat hnu ah kan ti na hak lai cu kan duh tuk i ui kan duh tuk kan si. Tu cu nu dinhmun pa dinhmun a si ruangah na ti thei tawk in na duhdawtnak amah in tahṭhimnak ah na fanu hi kei hi word affirmation ka si cu. Thil tahṭhimnak ah tu ei ding i pau hmuk lo le cake pakan khat in pek hnakin Siama Julie tin aw nem te aw ti lungawi thu in simmi kha. Aw, nan thei thei tiah, aw, in simmi, aw, cumi in simmi kha kei ka hrangah kha a sunglawi deuh. Rualpi hrekkhat cu i duhdawtnak timi kan cohlan ah minung hi bang awk lo tu ti. So kei hi word affirmation ka si. So ka naunu pakhat ziang si ti le a thih tui tong thamnak hi cu na fanu in duhdawt ti a theihnak nu hnen ihsi a ngah ding mi, pa hnen ihsi a ngah ding mi ti hnakin na hnen ihsin duhdawtnak a co thei ding zat, na pek thei zat kha pe awla, zuam awla. Cun pa dinhmun a nei lo i mipa ngaingai pa dinhmun i a um lomi cu Pathian in duhdawtnak timi, Pathian i duhdawtnak hmangin, tia, cun nu hnen ihsin na ti thei tawk zat in duhdawtnak na pek ding kha na ṭuan lo i pa um lo mipa vek ngaingai angki na fuh kei tu vek i hi vek lam si fawn lo in na duhdawt thei zat in na piah ding i na sim thei zat in na sim ding i ka sim lawng si lo in na tuahnak in cule amah le mah rinsan awknak a neih theinak in a lo duhdawt caan tikah na mitthli luang ko in na lung a awi leh ding timi te kha si. Cutin teh kan simpi thei kem? Simpi siamah ka lungawi em, tampi thazaang ka ngah, lungawi tuk maw? Selaw. Cu lo te rel duh sim duhmi kan neimi um lai maw? Cumi lakah communication thawn pehpar in tone of voice timi malte ka lut ding i thupi lo zet a bang nain a thupi emmi caan. A chimnak ah thu ngaithlak in kan fanu lo le kan fapa lo le kan Sunday school nauhak pawl thu kan chim ning kan zate kan sim le tu ka sim le cu ta chimnak ti i kan tone of voice la kha punghman tein ka hmang cu ziang cemco ka tuah lo. Hiti dan khat lawng a si i chimnak thu kan sim ding le face to face in pakhat te tein ka lo biak ding le Siama Mary nang ta chimnak ah caw Sia Joshua Thang ti vekin ka sim duh si le cu ka aw niam kha a niam deuh in cule ka mood, ka facial expression kha nangmah ka lo bia si timi, I'm talking to you, I'm speaking with you maw, nangmah ka lo biak si tinak ah tone of voice le facial expression. Ya, himi pathum pakhat um lai, eyes contact, himi pathum hi veikhat sim ah ka sim kei, cule caan ca cem pang ding ruang. Kan aw tuah dan. Tahṭhimnak ah pulpit tlun i biakinn sung i aw khat hmang i ti khi rungro i thusim hmang pawl khi zo pawl sa tlangpi thun kan si ṭheu kha. Siama Mary zo pawl han si ṭheu kha. Nan pastor pa na rel cak man si ka ti na hi. A tlangpi thu in i keimah tla thuthang ṭha simtu ka si ruangah, kei tla pastor fanu ka si ruangah, pastor family ka si ruangah, ka duhdun ka ṭong i siapa nangmah lo ti duh nak si lo. Tlangpi thu in pastor pawl hnakin evangelist pawl in kan dawki kha a sang si le sang. Tio, evangelist pawl in kan hmang tam deuh. Cule, cumi ṭheh in, ziang si, pastor hrekkhat tla, pastor hrekkhat cu, tlangpi thu in pastor pawl cu, au kui ko i pulpit cum cemco hi kan mal cu te. Tlangpi thu in, kei tla evangelist ngai cu ka si lo i, nauhak hnen i thuthang ṭha. Kan dungah evangelist i definition in zir i, ziang kha lo le, thuthang ṭha simtu ka si ve ruangah, vei tampi ka aa nei ṭheh ziang si ti le, ka aw communicate ka tuahmi, thu ka simmi, nanmah hnen ka lo sim so kho timi, nau le pawl hnen i ka sim tikah, ka aw tuah dan pawl. Tahṭhimnak ah thu sim le, i maw, tlawng inn ah ziang kha thawn nan tuah, ti maw lo ti, dim te thuthup deuh thu kan rel ding si le, kan aw phawi dan te kha, tio, kan aw phawi dan te kha, nuam te le dim te deuh kan von tuah thiam tu le, Siama Mary expert zuam tak si tlawng te, ca zirh zirh pawl kha. Thuanthu von sim maw, David, Sunday school siama dinhmun in ka rel ding. David le Goliath cu maw an rak do a tumi, tawi zong a simi. Goliath cu maw tum ngai ngai si i cule khan a tum lutuk i cule David thawn an rak do aw i maw cule khan a rei le cu kan Falam ṭong hman kha kan pai thlang cu. Cule khan maw an rak do aw kha i kha cule khan kan ti i kan simmi. Kan simmi kha ziangmi tel lo ti le facial expression tel lo. Vei tampi cu mah ta siseh. Cucu nauhak zirhtu, nauhak nu le pa le Sunday school siama, nauhak tlawng siama pawl dinhmun ruangah. Tahṭhimnak ah, pi nga kim lo, pi nga tang i tlan voh voh siama kan si kha. Tahṭhimnak ah, David le Goliath thu kan simmi. Goliath cu maw tu ngai a si i ti kan von tan i kan hmel te khi tum cu le ral do thiam ngai ngai si pei khawh zuk zo. Khawh zuk zo thiam, nam sah zuk zo thiam, ral do thiam ngai a si timi kan sim ding ahcun pi nga kim lo, pi nga tang i tlan voh voh kan si kha le kan von ṭan tui lo cun maw. Duhtawk te nauhak hmai thu ka von sim hi an dung si Tihin, tihin, ti an rak ṭang ve nasa. An rak ṭang ve ciamco ṭheu. Cun kan thusimmi pawl communicate kan tuah timi hi ṭha te i pehtlaih awknak thuk te i maw, situation timi ṭha te kan neih a ṭul sannak tiang si ti le kan thusimmi kha, kan sim duhmi kha ṭha te i kan sim theinak ding. Cuvekin kan fanu, kan fapa pawl thu ṭha te i kan sim theinak dingah veikhat veihnih thurel tlang ding kan nei lo si le hmaton zo aw in tahṭhimnak ah tio kan hmel te, kan mit te, lole an umdan tivek kan rak cawng tivek hi, cumi kha yang si. Kan fanu pawl kan lehpi, kan fapa pawl kan lehpi hi i tahṭhimnak ah, Kawl ṭong in kan hmang sele, cisara, tio. I nu le pa karlak sele cu kalon cisa timi an hmang i, pa pawl, nu pawl kan lehpi ṭheu khi, tawktham i, tivek i kan lehpi ṭheu mi vekin, kan fanu, kan fapa pawl kha, sinain cumi thawn pehpar aw in, sex education thei cia le zirtin ram i um kan si thlang ruangah, kan Kawlram vekin every detail i sim awk a ṭul nawn lo i, cumi te kha kan simmi pawl kha kan mithmai, kan mizia te ti, kan mithmai pawl cusin kan ṭong. Kan ṭong cu ṭheh le kan biak hnu hnu cun an mit ah ṭha tein thil kan tuah i, cabuai parah kan to i, a tlangpi thu in, saya pawl le sayamah pawl kan busy tuk i kha cu nauhak pawl ka naunu kha i nauhak pawl in caan ra piak cu kan suai mi. Oh, thiam tuk, thiam tuk, good job, an cu, good job, an ti. Nauhak pawl in si, ei, kan sayamah nu khi zoh lo khal in hmu thei ti mak e, an ti, dunglam in. So, kan nauhak pawl i kan biakmi, kan care mi pawl kha, himi kha, cumi kha relationship ṭha te le connection ṭha te kan neihnak dingah eyes contact siseh, facial expression ti kha, cumi kha, pa pawl nan zei a ṭul ka lo ti rero kha, fale pawl hrang lawng khal a si lo, nu le pawl hrang khal a si timi tla kha, ka thazaang ka pek duh bet si. So, cumi ṭheh in, touch timi cu, a thianghlimmi tongthamnak maw, a thianghlimmi tongthamnak, kan fanu, kan fapa pawl an kut te kan kai, an liang rualpi vekin duh tawk i, ei lamzin i, i hmaihngal ding ka pa thawn kan feh tlang a si, kan nu thawn kan feh tlang a si, ti theinak dingah kan sia sayamah nauhak pawl tla sia ve tampi cu i hrekkhat cu tongtham duh lomi an um, cuvek pawl kha. Asinain tongtham duh nauhak pawl an um. Khami pawl cu anmah an ra le rualpi lakah la kan um, nunau chinchin kan um nain tiang a ra ding hi ti kut i rak kai hngeu hngeu maw, rak kai hngeu hngeu tivek rualpi ta an cak minung cu kan bang aw lo. Cuah i cumi pawl kha thupi tuk a tlangpi thu in cu kan duhdawtnak an co i an hmuh ding kha thupi si timi te tla kha ka sim duh i tuzan caan ah teenager i kan kilkhawi, kan fingkhawinak dingah cun ka chuk sal ding i cumi ṭheh le bet tu kan nei le kan bet sal ding aw. Netbiknak ah ka chuk ding i, yang ka ti ding, ngai zir cio le i yang ka ti educated lir kan si i kan zate cumi lakah, thinlung lam thawn pehpar aw in kan fanu pawl i ziang an tuah timi, thil an tuahmi hnakin hitawk ah ziang a cang timi kha kan theih dingah kan fanu pawl kha kan mithman power kha kan von zoom pei uh timi te kha pakhatnak ka sawm duh. Ziangahtile kan theih lo sungah an ten rak koi rawl ei paih lo ding khawp, mah le mah sikpiat ca hman zoh paih lo ding khawp in relationship lo le, heartbroken maw kan fanu kan fapa pawl tampi an um timi kha kan hngilh lonak dingah, cusin kumkim loin an duhduh i an nun an thlah dah lonak dingah inn lam ihsin nu le pa pawl in kohhran in duhdawtnak hruang thawn kan kulh a ṭul. Maw, ramdang cu kan cangkang vivo i teaching aid tla seh tampi kan nei, kan i Kawlram vek an si lo, tampi tla nan tuah thei, nan ṭhangso vivonak ah an um i cu rualrual in kan fanu kan fapa pawl kha ramdang ah an um i right timi, ka right a si ti i duh tawk i an lo hning hnu le i a si ignore an lo tuah caan le cu a tlai tuk ding ruangah tu ihsin thawk in kan fanu kan fapa pawl kha hridai cu duhdawtnak hridai nakpi kan kaih het i kan ti ning kha a thupi ngai cungah hitawk yinbat theka, yinphat theka da timi kha, yukshin ka kan theih dah ti aw cu bangin yinbat theka da daya i maw sik daya a lenglam i innsungsang i an ngahmi daya tampi um ding si daya lenglam rualpi hnen ihsi an ngahmi daya tampi um ding. Cu lawng hman si lo, relationship, romance, fala tlangval karlak ihsi an ngahmi sik daya tampi um ding i cumi karlak ihsin kan fanu kan fapa, kohhran in kan fanu kan fapa pawl, Sunday school sia sayamah pawl in kan hum theinak dingah cun yang si, just try to be a good friend. Pakhatnak ah rualpi ṭha bik kan si thei a ṭul. Cule lawngah an thuthup pawl in sim ngam ding. An thuthuk kan thei lawngah ziang an cang ti kan thei ding. Curuangah sinain cumi ruang kannih Laimi pawl ih thu kan sut cu, cutin si maw, si ko cu, na ti ko cu, si maw, rel aw, na rel lo le ka thei thotho ding, cutin si ko cu, na rualnu tla cutin ti. Khami kha an thu kan theih, kan ngaisak si lo, khami cang si. Hi ni lai dah. တရားသူကြီး kan ṭuan. Kei tla cu maw, thucit ka hua tuk. Nanmah ni tla kan duh cio lo ding ruang, ငယ်ရာကနေ ကြီးလာတဲ့ ဆရာ ဆရာမ nu le pa kan si ruangah a cit i cit hnakin, veikhat i youngster, ka rualnu i nu, tahṭhim lakah Sial Hon Pung i innsang nu khi, i nupi nu ah cu a fanu hrangah a zei tukmi nu si cu. Ziang a cang timi ka fanu inn a ra thleng i, inn leng a thleng i si, ziang a cang ti ka thei si lawm in ti i, a thuthup i a si. A fanu i thil a cangmi pakhat thu an rak sut dah mi, ziangtin sawn na thei i ka ti. Ka fanu mitmeng ihsin ka thei a ti. So, ka sim duh sawnmi cu kan fate hi ziang tlukin kan thei timi kha, cumi kan theih fiang theinak dingah cun hrekkhat nu le pa pawl in nan thei lomi pawl, sia siama pawl in kan thei, an thuthup, an tlangval, an fala tiang siseh, an private maw, an personally, an harsatnak i ziang ka ti ding, i khimi pawl tla siseh, tampi innsungsang i hna nan ṭuan i harsatnak tampi lakah fate nan cawmdawlnak i, i innsungsang i ka nu cu ti i mitthli tla i, i phone call thawn maw, i ramdang i um pawl, i zangfah tein i kan fanu kan fapa pawl, i phone call thawn in rak call caan ah siseh, ka sikpiat tuk ka nu le ka pa hi ti i, i nau le pawl i in call mi pawl ka ruat sal tikah ramdang i ummi i hlir i run tuah cang kan si ruangah kan fanu kan fapa pawl in midang hnen i si loin kanmai hnenah an harsatnak sim ngam ding, an thuthup sim ngam dingin timi tiang kha nu le pa pawl in kan zuam pei uh timi ta kha ka sim duh, rualpi ṭha si dingah. Cule yang si, lover, duhdawt, an hrangah ချစ်သူကောင်း ဖြစ်ဖို့ လိုအပ်တယ် timi te kha an duhdawtmi maw, ချစ်သူကောင်း ဖြစ်ဖို့ လိုအပ်တယ် timi te kha an fala tlangval ṭha bik le an duhdawtmi an rualpi ṭha bik kan si le lawngah kan fanu pawl ziang an cang, kan fapa pawl ziang an cang, kan Sunday school nauhak pawl ziang an cang timi kha kan thei thei ding timi kha a tlangpi thil ruangah Pathian ih pekmi ro sungah Sam nambat 127 sung ta kan siar rero nain kan kaa lawng kan siar ih ro ṭha sui tumtumpi hnak ih ṭha tin kan ruat ngaingai maw, kan tuahnak in te a lang maw timi kha question ah ka tuah duhmi si sehla, tuzat cu tuzan caan ih ka hlawm awk duhmi si, suh duhmi le sim duhmi um le, siapa nih in hruai le kei cutin si sehla, caan in peknak parah ka lungawi tuk timi kha ka sim duh ih, ṭongsualmi le famkim lomi le ka sim ih camera hmaiah malte cu ka rung zia deuh, ka thlan report tla zia deuh ih, Pathian zarah ka lungawi tuk, experience thar ka ngah. Le tu cu siapa hnenah caan kan ap sal ke aw.